te te ia ua se ata I lunga o le fata Pe ai se lave ai mai Taimi nei tai au o te aina Pea uma sa o miti ai o te whaia Taimi nei tai au Pamone mole whatai mai O le au ina I le whawama Tu isa rawau To atu sa utau mawhai Te loa te au o mauanuenga Pe tau ane tangata e se tonu ane nei whale Au mau loa lofa Ua ta wala wala Ia maua se tangata Ua toe na mata Ai ta tala au mai se awanoa Taimi nei tai au o te aina Ia uma sa o miti ai o te whaia Taimi nei tai au Whamole mole whatale mai O le au ina I le whawawama Tu isa rawau Te ina I le taimi nei tai au Te lo whai au O le le tangata e te iau o se ata I lunga o le whata Te ai se lave ai mai Ia uma sa o miti ai o te whaia Taimi nei tai au Pamone mole whatai mai O le au ina I le whawawama Tu isa rawau O te tauto atu sa utau mawhai Te loa te au o mauanuenga Pe tau ane tangata e se tonu ane nei whale Au mau loa lofa Ua ta wala wala Ia maua se tangata Ua toe a mata Ai ta tala au mai se awanoa This time tomorrow I'll be with you All of the things I've been dreaming I'm gonna do This time tomorrow Wait for me please I'm gonna be there forever I love you Louise Taimi nei tai au o te aina Ia uma sa o miti ai o te whaia Taimi nei tai au Pamole mole whatale mai O le au ina I le whawawama Tu isa rawau Ua mawhai o na awina atu o le polokalame a le au auli mafufunga mua. O na o le lango malosi a le Galaxy Childcare. Vili mai loa le o lua tasi o valutolu. Lua fitu, lua iwa fitu. E resitala aila walo. Viele alo whamalenga le leo le tapa au sili lunga wa tei mailo tau soi fua ma so nei yola I le reia so tofi le aso iwa o le rei masino ya wari lua afe lua lima ma lo le folau ma lo le o le saia ma lo fo I le whaatafi te fiti I le whaatafiti e o ngā luenga tiute ma whaiva
o le nei vai aso mua, ia o le masina mua, o le nei tausanga, ma lo lava le wha ma lo losi. Ia ma lo fo i le novo, ia ma lo fo i le whai tatala, ma lo fo i le whai pona, ia ma lo fo i le whai tio. Ia mai mau pēr na tua i se pou o se whaleo o le nā mea o le whai tio. Mai mau e pēr na mau ai se lau se tasi o le whaleo i le nā mea o le whai tatala. Ia mai mau foi, pēr na whape mau ai se tātou se leni i lea me tā o le loto le anga. Ia e pangārea na le wawei ona mamango tātou pōna iwi ona o laifa mai le tala le au sai nisi ma fo mai na mātou whiloai. E la i titi maso po o mu sele o tātou fōlinga e whaanga ioi te mi uma tātou te mata atai tu sa lava peleng se tupe ai a tātou wha u ma wha sia e lo mamau mai lava e listangata mua ai ngā misa marko o lua ai longa ua whaiasa ngā lunch tolu ai longa o yespeng singi o rangka avani wha ai ua behind the fali ia makilea koe lava malanga behind. Malo le fa malo losi. Malo fo i le tawa tai. Ioi, ia te utou uma. O lo mafuta mai le tautua fa ua wale radio Samoa tasi lima iwa tolu a mo. Ia whamari atu. Whamari atu le tātou tunu. Le mua volka ko filo inga le aso nafi. E whio lolo fusu anga ia na whai le pō na pō. Le na mata fuai fo le tau tele inisio awalai. E le whaatu la whanoina. Ponga leo kako. E manga o mea kaunga, e musu kongi le kupe. Anyway, ia, o lea sonna. Na whailo oftino, nei o lo oftino. Na whaatau i lau lava tupe. Na alua i lau lava afu. Ia, e pita. Na o wanga ia tu fo i o i la unga luenga fo. Awai, si ka uia o la unga luenga fo. Ia le ua whiriwhiria ia u e le whainga maa, o i le o le whainga maa, o le wa i le whanama. E le pūlenga o le whanama i au no ma se toni. I au no fo i ma se whaatangana. E u te aluan tua i o te whaso i sa i le whanama. E re ai, o le asona na maua i se tala fia. Ia, i le... te mafo o le ia inga pe ona ia le tau le whalamai i le tūlanta ia po le savalia le tolu wa yaso o le mafo ana na le pa au ia le tau ona fo i le aso na nafi ia ona o vai tu la vale teng so le wan wi fo ana vai o le wati ua me ia ne lava le tau se fu fo le se fu o va pe o longa winga lai nga fai merka ko por kala me o ilo ofisa fo e ilo ofisa lo wa o mana fa mo tu le whalamai Ia, am te le tau atu ia tau po ngā whio le whanama i le ofisa folk. Ia, e sua tu le whanama i miro mo o la wai le ofisa. Ia, o le mela e mali le ofisa. E a fwoi, na no fua, ai le se kesi. Ia, pa ua le ofisa na no fua, ai le se kesi. Ia, wai le mga ambia se mea ngā o se kesi. Ia, wai ke, mati aku i. Ia, karangoa ngi o, asia se aku i. Ka amilo angi o ia o le mali foi la forma e te anu atu o la te fia e pila wa wan tu il man tu fale o te anu foi le asia ma ile forma e te anu lunga le tau le ie te fa mo le mole ioi e ma tu ane e sto ino yopu anta bo ma ka mo ma singa faskwaka o le pusa onu saina ave ya yopu ia wala va se fa tulu mo i tele nei yaso yanga wanu rola ia ola kalonga yaso ia fia lua oile sabani ko lu va yaso wala na uta wala va ngale langa i te mala malama lele e to a tele o tanto wainga o lo ia i un tanto tau ainga i le forma ia mai to tele fo i tato e va ve kele le o sol fali ai ngalo ile awala fa tino ai le fa alinga o lo le fia po o lau whaangau le malie. I ona te i la i lau puniti a lau tamu whai. A lele i teiteina whaalonga mitangata. Le e wa i le au whai ngā luenga. Le te tamu whai antu i le whaasa o le whanpai pai. Ia. Ai mo mua, whaantara whatu. I le pa i le au whai ngā luenga pa i le tua.
ia o lo o mafuta mai le tātou polokalame le reia wauli malo ia tātou le talo ia talo sia foi o toi foi ia tuni sio mamoe ia sa le ilonoa ia pe sa fe alo o fai so lo i le tātou sanga o tuana iantu ia po le na foi sa le fia ia tātou ia talo sia nana a ver kirisi masi ia mahala o toi o lai le awala aluantu le farsa o te mana tuai le la unga pantele le aso le boxing day le aso oinde le aso le kimisi masi le futa ma vai atu ya wa halu alwa ma nga ia le la unga oka so le ka fa longa ku kimi nga ko mau alo ka malos e yo lenga ke fa ali ima ia le aso yo nga so o ina mo atu ya pe nga mau alo le singa upu fola ko fa longa ku ma nga ia vole la ka fa long ya elwa ola fa umama me fa mungianga mudumut ai fa mai langa sangwa ia o te fa feilo ia tu o fengi me o ko ole lo ala fa mai o te fa feilo ia tu fo ile vai nga le fa to ata tu to feilo ile nei tu sa ela kira e si dia kuma le lua ia so nga wo lo ko ko sanga ki ia fe lo si au vai nga e o fo le au si mai ile matovolza ya o fa ya va ci lunga lori a fa ya ki fa lunga ko oire ke la vea ci lunga lori me se me la don't run away yo come over here what to te so ala i loa se le au na le ri e fa madan tu mai ya tan to lo na fina ngalo ai ka ke ko fu ka ko ia fa ali ko lo ka ko ma yo o mana tu mata manga uma me uma le o lo o yai i le tu ai ngole au sa le vi ia o lo ye fu tanto ia o lo tau tuina ia tanto e kalisia i le fi so poa i menga e le o mai fo i sa yuka o mai i sa yuka ia o le menga ve vesi le mea o le mena tau tanto mana tua ai o lo kala le ngafi ma la so ngafu na fa to la tala le ia o fo i le ngalo ia tanto au fenga nga pa ia le tu lo ele senga tonu ia ta ala nga i la to o le tu tau fa longa tuile wa man tan tau tala i mai lo lan tu to mai mo lan to nga va mo lan to poto mo lan to finga a wa ka ki am ka fa finga no le ri va ia ni te wa afia sis ile a apa mo lo to ina ma fa be mai ya to antali ele o le meana no fa ya tu ya to jan wel tala yo tala ile finga no le ri ele nganto ile fola ai ei mo le fa toi ina ei mo lo na fa tidonga ai le fa pe lo so tala i me lo finga ia ai te le i tono le potu ia le finga no le fa mo le nga o se ko la lo i se me la ele o se kanga ka wa mama enda o se fa mana wana o se tu wana pule oi pe tania pule oi pe tape la TV Wala tu le tanga ya titi mo le toma tanga mai le tanga lila si uli me foi e stimula o le so to ona fongamua polo kalame o le uli ma fongamua si uli le tu lai fa ile fiana nei ya ole ole tu va ya tu i so to te le mbalo le tatu tru ole foi wa malo lo mai vai inga manga wengo le nias malo ya tu le on sa ya onisi foi tono America ya fa talo fatu ya manulu ia nga yo maluru ia o manto fu nei o kile ole na ole afu na temile no so we nei lofis o ko fa vela la kiki a le tai au po na leila le tai au singi le ta o le sunga o ya te vai pe anto ma fu tai tai o mo kwa maluru o so viti yo o mo tra maluru o so vili nei o kilan ta ilo i si pito no New Zealand na ngai e kasi al pikongu ka kengo foi kai pang foi le ko o le pikongu le ka ke va ia ko ia o le langi ma va le ko le mala va le ya le la fa to le tala ya ai ele fa ma te volo ina sa fa ma langa le va ngo le au langa ele o ia ta si anto to ele o ia ta fo ia ngi fa unga pe on fa uina ele to tele ai o le wingo la tala to fo ile tala il forma ile me sa o ia ile fia lua va yaso tolu va yaso le vtamanto e la so nafi o fa tali i foma ma fa tali
Ma va tali e po le asi ki nga inga le la sa fa mai wal to ina le no fa. Ai o lo fai pe ma to fitusi inga. Yo, ma le ofiso fe malanga inga New Zealand. Ya. O le ia o le ngoma fai o le tangata. Na ma fitusi ai. Ona. O a o le New Zealand. O le la na fai atu si o te ile samo. Tu wantu wa ui ton. O le tau fiso ta inga. Ina ia ma fai ona fa fai ngofia wa le ofisa le inei. O le i tangata tala no atu iai. O le ofisa la i samo. Ua umar ki le si masi umar kausanga fo. O ke rei no po oila i samo. O te le ilo fo i teimia te talai. O te le ilo fo. Ia po oila e ngā lulu e le nei teng. Ia, ai fai atu la utala. A wai e mea o talo sanga o meni o visa malanga, visa ta fau. E ye le teimia fa angatai fo i le. O le ute mana malamai. E le ngantai le da. E ye fai malisi la asanga i lunga atu. Pea luan tulpito i lano. E poloka mai oi, ona o aso malo lo. I tu tonu o le tula fono lo fiso femalanga inga a New Zealand. E ye le vaenga i ta ua o le escalations. E le vaenga fa bitoa lava le da. O le lantu ngā ruenga. O le sila ma tilo ma manta itu. Manta upu. E ye o lantu mafu anga tatap. E mawhai ona si iti antu ilunga. I le sila sanga. Le faa tope ina. O le whai o se whai unga. I se tusi tāno sanga. O se visa malanga, po se visa tafau. Visa asia si meitono New Zealand. Pe a whai e yeni mafuanga. E whiololo nei mafuanga na o sila iai. E na paule i tū. Na o wha mawhai nei tono sota inga nei. Na o whai atu iai. Vai. O le vaenga mua. O le nanta ontole to ina le Christmas Eve. Ewa. E le nganteile. O le vana to e awe i tūtonu. Ai le aso lava le ana, fio whata talite mi whate a mai ei tua. Ai whaali mai le whina ngalo oka e se mtautia. O au e le ngia u whaelo ngā au ke whai aku. I le whaali ngā mai o le poto ma le tau mai ma le anga wa o le tongatale na tali mea tea. E whai mai e tea. O vaenga umangi oka ingi, ingi vaenga o kula funga o le wakango si i mai e tea. O me se lo fiu tala no ai mei. Wai ala no fiu. E le fa pe a fa lo fa lo ngama fa yo tikeri ma fa yo PhD ma me manga. Nga fa pe la ia le. E fa ki la ka ngoa ki oi. Ar ka nga o fiu nga ye ai se. Ala nga vo le o te fa mo. I le musu nga le heri. E fa matana i lo ma fo vale. E fa matana i lo ma fo vai. Ina i ma fai. Ona tau fiofi. Ya o upu ma utala. Ina nei te wa mau antu se wha matalanga. Ya, o te lovo. E to a tele le manu le tātu uturu. E whea ngai pia. Ma mata upu ia i leava yaso, ma leava leavo iwa yaso. E o te leo whea antu a mewa i sau kampangi e whea ngā ruenga i ar kemiri. Ma sano se aso i lumanga whaila i re. Pea mo se kupe. Ai o te whaalonga o te whaitau atu i le tala noa lai titile ma whitalia i le sonafi. O wapea. O. E pia ngai karangoa mai fui o e le mea fui le ka ora copy and paste mai o tu la fono. Ai ngalo i a teia. E le human side. O mene i o tu la fono. E se ale me ka o le kusku la fongo ua ka mau er ku la fongo e le mawhainga e solia. E le mawhainga e whaapi oa. Ai mawhaila. I leisi tu, lei ai tātou tangata soifua. Ona e ta amilo antu i au tafa. Ia ma e whangawhanga nga i lunga il pūle. Wa so se pisinisia, ma so se company, ma so se whaala potong, ma so se au aunanga. E se le au whainga aluenga. E se le au supervisor. E se le au pūle. Ia e ma le pūle la i lunga atu. Ai a whaifo e la vea e me se mingiska. I ole mea ngā kaunga o i pia wapeo ni mitanga aluenga ala malo. Ia. O fai tau atu i le tala noa le tangata na maa tala noa nafi. O whapea, sole. Ai longa lia ke malama o le wa lua vai aso sa vali tolu vai aso. O le mo mia le toi ina si ana whana. E o mai i o lenga ku e o mai e kausima. A o le mele o atupu. Polo kai o kou le mele e escalate i lunga le tustal sanga. A o kanga karni e ko kasi. Le polo kanga. E tau whio lolo le fia. Be anga wa apea. E ser kankanga polo kanga mua. Decline longa lua. Deadline long kot.
Ai sa o le meanga, fio koe whaka, tole. E o le ula le renga whaki ngā inganga o le kirisi masi, kausanga fōt. E le o stanga Samoa, i ki fuku wha pepo o ilingo, i li e mau kere ka ua kolawa, ke fiu kwa mea kia, i li e kai kai ngō ka ua kua. Le anga le mena, e tau o le confidential information. Eo, a confidential malu pui puia, i lalo o le tulafono, a au tau talai. O lo no inga, wasai sei tia, i lalo le mea tau o le tulafono. O leo langande, ia e matapoto, ia la fola utala faila ufa mtalanga, a ie ni me back up faila utala no. Ue karango vui lele, ue karango vui lele piola, kala le fiak suke musu koe vea kua ki vea ngore au. Iu va pepo le ali me fa ki ngā kari ngā kua, ia o nai fia ngai mutali ngā sua. Ia mi se levan tātou na u fa tolu na o i fale o si a inga na. Ia, tanu wele au malanga mai Samoa, ai ngai le aia, e fe o leo se mea e kia ruma oi, a ngā fui kia lua koe wha kilo koko Samoa, o pepa chips, o kike sain. E ni se mea la kou ka api ai, ioi, wha awau ka ringa o sua, wha awau le lei ar ka ringa o sua. E au fwe kauku, wha pia toli, ai ronga kargi o le ke fia mauar fide. E le ngata, usul whale mai ia so uma. E maua lo fide mo lo fide ya ma I quero que se wa quero ko lo good morning, how are you yesterday, yanga uma yala I lo ko le fifi ya o ko fa pe choli ke le mal mala mo pola me le fifi me le titila ya ai le itoi taina la I meli muli ai maua me lo mal tala fifi nafi ile u kimi fa ndi e le temi fa beni ia pe ke au e le lua la tala to yo mau me lo maltala o fa tai le li lo na e ui e le I tai mai ala recovery ona o le tau tonga pe o tau tonga fa fu se e lua e le no foma o lana ma faina fa tino e le ngantelia o la ya lu lunga ma lo le me ka o suka mar ko mo peita o le ana ma fa ona ia whaanga nei nala na au na whaatauwa. E mawhai ona mai tua. Ma wala o whina wala nei tono le whanama. O vantu I ali unta mai tai fōma. Ba, lo tau whai mai a mātou. O le asonga fua e whele tau tonga. Asonga fua, aso lua, aso lulu, aso tofi, aso waile, aso tona, koi kiki umala aso tona. Ai whako a whaile tau tonga. Na uwhai entu le ia. Vai. Manga e au maile pili. Au maile pili. Ola mtala le mongi ya lau ka. Manga e au maile pili. Ai tau whaapea mai. E halu sa usene se tasi yaso i ana whaapopo. E tātou te whiloa. I le mea fuilele ta o le swimming pool. E tatu te tauwa. Po aila e mua. Se lai lunga o le swimming pool. Ioi. A wai tofu o tau ma le pei. E pei ele mere. E lei fai aku mako. Neila, kua kula sorua. Kua kula la sorua. Kua kula la sotofi. Kua kula... Le masau kana whapenga wau kere imisi aso umana. O le mena tātou le mafutai le nālua vai aso le kiwisi masi ma le tausanga fau. Ia wha popo mai e. Ia maisi aso inga muni mai. Ia. O le mea la u te whai antuai. Leanga le leo le ali. O le winga o la utala. O atu, o lea e mori mau ia le tātou otoro, o te iloa e le whaatasi e le whaaluana e alu whalema e ale e asiasi, ia pe sa tau fia I foi, oi le whalema. Aua nei a fia fua fuanga I se whaamatalanga e whai atu. Leanga o lau te manatua e iei sia o te maa ia sione. Ma nisi o lau whai ngalu. E re o koure whea kua lau kala, maa lo le ngalu, maa lo le onsa. E o fo I le main reception nei lalo I le main entrance ala whanama. E I nei ti da Samoa. E ngā lulu e le tae au ma le huti. E I fo I mai lato. O lo ngā lulu e le whitosoa ina. O moenga o tangata mai ma wheelchair. Ma mea o mawhapenga. Ma lo le ngā lulu. O tangata I au te whai atu iei. O I lato I te tonu o le pūlenga o le whanama. Ioi. A wā o le mena tupu. A o whai atu I tausima. A whamai tausima. O fōma I kipi le kua ie.
ia na ula antu lo le na ua au amata na tau umalo ona sa au venti se vili a kwai lo le fal kipi se vonya kwala ia il kanga kalima o le a ko ngor kai mi male aso le fa yele mele o ko mala ma ia o kia i u mai si mea a le e fa tali tua ia o le tali ia le ama ku se o so lo ka ma li le kat fa ma au ke pot o le lung o le lisi o le lung o le lisi ala o ka vai ko ka le kasi ka le lu ka le ko male mai le ai talu mai le lu i le va vea o mai le kai minga o le u wala ka le fief o la ai le ma anga va pe ra ku puse mele ma o le ale ko me fa ana va a pe tu pula se me le ngasi ile le ia wa le nga kai ka ia ela ia fia i ngasi o le suka ia ma le toto ma walunga i nisten o la talana na fai lunga le email le no aviana fi i le sui le o ofisa o femalanga i ngā New Zealand o fai etu ye fa ftai tele la mo lau email ma le fa mala banga o le tula fon ai se fai mai ya sa tala ia ja ana fa pe o lo ta ma le ta o tone i lunga i lunga o le moenga le fai le tautonga ai le ta o fiofi sesi tangata le visa o so tua fine po so o le ala o me fai ia ma le si vaenga fai o le te tala noa mai e te au le tula fono fa amatai fiani cases na e follow ai le tula fono e o ile matai tusi muli o le tusi tula fono ia reda na umantua le email na ai sa umale tala ia te o la wa approve visa ia no fai antu lola ia lea ele mantua vi ia le ele o se poko o sisi ngame ai le o so u fi nga vale fo ile o le finanga lona o le ari fai te fai se ngaru fai ia mai ma fai ia le ma ia fai le mea sa fai fo le fai mai le fale mai ma le matanga ruengo le soifu ma lo ina New Zealand o le fi fa sa le se le ni wa to fia fe tangata fai ngalu ma lo i New Zealand le ufa ma lo tal ma tau sanga teni o la tala na fai I fo ma o fa fonga mai fo ila auto ele o stanganta fo ile le kausi kusi pe ai sei fa fonga mai fo ila la tala le o le wa over ma le lua va so ta o tol to ina le lunga le moenga le me ai le taiao o uli po e uina tuai mai ia e fo a fai muli fo le banko of tawinga ma le waringa o nga o le fai o lantu nga wen ale tu te fai mai le toma o le fi fa sa o le seling fai la le tu te fai mai fi fa sa o le seling e fi le kupe le alu le moenga o kui o fu me fu koko o le mea ai o to tongi o le au fai ngā luenga o le pili o le pawa fa fe nga se fe ia le seling pe a fai o le fa kuai nga fai le kauko na fai antu le ofisili na fa fai popo ia I wa te le qualify ngame le ma se singaria me la ofisili a wafo e le se ma fai nga fa ma la manga mai le fa sa nga se lingi le pe pese mai ni ia nga o le fai nga o le o langa le nei tanto te soifu ia mau tanto o lai aua ne o tātou whaia ina. I se poloka mua te lua whataia. Lua, aua ne I whaia I lo tātou mālosi. Po o lo tātou to mai, po ni anga va, po ni whae longa vo. Ia u whamanui aile li ia I tātou. Tu uatu ia teia, e a vea o ia matapasa. I le tātou savalinga. Ai o le tātou me whai. Tatalo. Ia ngai alu le whaisau ngā ruenga. O le teimi nei o la e whanga solo ia le tautonga. O se tasi o tamā matua. O le sa mātou whiloa. I le lua, ova ma le lua Yesu. Sa tau fia. Ova ma le masina. Toi titi a lua masina o nofo I miro mo. E le mawhaina alu I tua wai alu lo I tua. A tupo I se pēwhea. I lona fatu. O lo nowi. Ia, e su e po aia ku aia. O le ala landa. E alaina tau fia le whanmai. Ma le si kalango whanongo. Sole. I fe kau I lo whanong. Whamai. Ai alu kua koe sau kongo le iso moenga. Au.
o le aki kilo la me ta ula cost. Oi, e whaafele human side o le tangata. O le mai le whamai, ka ko wōr whalemai, ka ke maa losi, ka ko ke manguia i le whalemai. Ke rara kwana sa o le whalemai. Ngā e alu waku o leile leilo ma fofo. E a whai fole aso, ua ma kwa sprag e nalo ma fofo. Lau kala mo ia. Au ke whai aku lau mori mau. Ana o le wha maa losi u JPP i mau ngani atu lele. Ia lofa mai a maile on sa. Ia ua le vanga kelengi ve singa mangi. Mea e le te tauna tup. E tūlai mai. Ona. E yeitanga tana o le sao whawhai ma whamai o la ko whai longa ma o la ko finga o bla bla bla. A le tinga i nai le frontline workers. O le tinga i nai. I la tau. O le o mai e whesanga i ma. Le mambanu o le tunu. Ia ma ainga. Ai meise ia i la tau. O lo o ngā singasi. O le wari i da i e piko i dunga. O la kou i e whaia kong. A o sionga ponga. E re o mai lalo i e whikau i makangaka i o ako pe o tātou. A whaila o whaafunga mai se sio ngai whaalue lue lunga singa fō. I nai le tātou whale mai. Ma so se whale mai la. Wai ringo fō i ngau. Ma wai le a kāngi ki wai maa lili. E mana ia. Ai toi ilo uma le telo vaenga. A whai o le tau te pepese mai. E kaunga wha saore se leni. Oi. Ai wa wha soi fua tangata. O whele mensiri. O le wha saore se leni. Po le wha saore soi fua. I le a wala. E whaingo fie, ma taungo fie. Nau wa iei o, I mea tau mawha. Wari singa uwe singa ngai. E pe anau whai atu. E au mai le option, pe au mai le awa noi le mai. E fili le mai. Po le ala na mea tau mawha. A le mea na tupu. Lua vai aso talu na i o. A wha akele nga saura kanga kai fisili mai le mea ai. Wha lua pe wha tolu I le vai aso. O lau fisili la. Wa nga me ye fa isi aso ye le ala ko. Ale tali no ve mieta. Pa mai. Le nga la e ka milo mai o ile si tu. Iri sa pi singi singa me. Iri sa pi singi singa me. A fai o la nga wenga. O le fanta milo le me le ma fsi. Fe siri ngai. Le me ai ngangi, ma le me ai kai. Wa ve fe ngofi. A wa ile fa pe ngi ngangi kai. Nga su ye le o le ngol ma. Ele fai ngō fie I ole mea. A o sio na pona. E a watu fui le ngā luenga e fai. A e la ku fui fia kama. Fia kengi. Fa a peo o la e fai langa ofu fai ngā luenga. Ka lo fai. Na fili e le ilo na au so. O le au fai faiva. O le au au la fonga. E oi. O ilanto o la e ka fa fau solo. E fa pe na fo. O na fao ngā ina e le li I tama vale. E whaia lona whinanga. Mai ma whai fo iso se siu tātou. Iri whaia ku sa ukala a mea o ngā awa ue mwhinga o whaia ngi mea. Ai a e mo o mia se sosori. O te fia. O te fia sosori atu. Ia oe malo ainga. Leanga e le fitau I le mea le e whai pe a whai e sau. Ai le fitau. Ia nga. Te ai tua le mai, maua le visa. Ia a le umalo walu te check in se whale mai. Se yo holiday se yo walu fa tai le mea le mas na fa ye se utina o se utama ya vai pua a ital nan to ainga ona lu le check in yo le me le ta fa wa
Samoa. Taslima Ivatolu. Ama. Kembali na vanya tolo ay dari ngola lima DJ 651 malasunga ya vanya tolo stasino fa tungu tuai mga fionga ya ngala malaman tindari tu va telephone tu le fionga la no liva before il faltua olo fionga ya ma tu ma faiva lo filima already for your stuff here nga tele olo tu pa ia ne malo tu mal ma fu tu mi tu mo tu malawa tu no fa le fainga wenga tu no pi sinisi e o company i lantou nei ua whaamamai ia ni tangata o lantou ainga ia ma whaano i pepelo i foi o i le lantou whalawhainga alu was alu lakau sanga whamai is my uncle is pass away ia mana tuala o le whaamau le ia i laloi o le HR ia le damea ia pole vaenga le vawa ia le ola manuia o tangata whainga aruenga Usanga pasa wele anko ya yang wali o kausanga kiangi pasa wele anti ya fepuat ko pasa wele si anko ya max pasa wele ko inga ya apelit pasa wele lo mako alevo ko yang wali fo alavo ko fa mai ismai nana isa pasa we vai ki so ia ko ke fa penga Cosa la Alai mai kau le leier ko kampangi mar ko farfangalo. O se ia pasa we io. So ia ko ke faianga me ka ko faiangi me fo mangi me ka kia le le. Ele nei tau sanga fo. A violenga pasa we ia le anko. Ia ku ko ngi ka sanga. Fai o ngawa pasa we la ka van. Io.
Pe le video ra ka manga video fe nga fa e ko sa fa mai longa ma fa fa o la ka avale nga fa o la ko ngir kaya o le ola nga al palangi la il supervisor yeah va palangi yes John how can I help you today merka malo Johnny lang supervisor sorry boss yeah hurry up John I'm very busy merka malo John sorry boss is my car is pass away. Ia ua ngalilei mai le li mai mua fu malos ia mai se ole ola ua lava le faataunuina o tatou fuafuaga ma polokalama se faapopoga o le tatou polokalama o le luitau mo oe fia faitauina i le salama o se lau sulu ma le valo lona faiupu e ono ma le tala a le salama o loo iā te a'u Iehova o te lē fefe se a se mea e faia e tagata iā te a'u o loo iā te a'u Iehova o te le fefe, se a se me whaia tangata ia te. The Lord is on my side. I will not fear. What can man do to me? O le lu I tau ma le whamaro si moe. Whapewhenga e konfikia le mero le fefe. Whapewhenga e konfikia le mero le fefe. O le opposite le fefe. O lea. Whakokua. Masa ni voing vape, o le masal salo, le opposite o le whakokua. Ai mafuono ta ua le whatuatua I le mele. If you trust the Lord, you will fear no evil. E ke le kai ngā e whewhi se mea. Langa e mafuon ka ua lupura le whatuatua. Langa le wa e karikongu I le mana o le atua. Wa e karikongu langa na upu, wa e tali tonu le mana o rona toto, wa e tali tonu le mana o le whaunga le ngangpo. Wa e vare kele ngi mau mea. If you believe and trust the Lord with all those, the power of the anointing, the power of the blood, the power of His word. E le ase mea kako ke fefe. Wa fe mare kala petu. O le kiapo, le pe o le leonga ngar fofo e. O le ngingifo. A kongu pe maunga mai u. Ai ke mawhai le mana o le soafo Yesu. So that's how you deal with fear. O I ngā e mawhai e. O ngā keke e le fefe mai a te. So se mea. Fefe le pau o le aulama le pōra ke sa vari ngā oe. Pe pau se pili voa ngale ilunga le auluso roso. Au e ke ale wa oso ai. I le koko e o le moa le walua pōpo e vai akua lele angele. Ia le fua opo le au. E ka koe fefe mea wapenga. Nā vai me so le. O le kai miangi e lele mai e ile. Ia ho le au. E ai. E le ingi mea whamaka. Ai awai fua e ingi mea kau whamaka wapenga ki apolo. E ke kau kala ia I le suafa Yesu. A vo e ingi me o mai kongu o lolo koi fave le ainga po le ase me wapea. Kau kala ia I le suafa Yesu e a mai le file mu lolo. Pai vai le manga ia lo. The Lord is on my side. I will not fear. Whatever can man do to me. Ianga leile tua ia te oe, awe ke fefe. Ia kari kongu reri, mai wha moe moe le tua. E ke ailo fefe. Ono le soafo Yesu. Amen. Malolan sai fonga mo ia fatalo fat for tapo inga le tunu fa fonga mai o seisi no vai ngai tala mo le nei fo yaso o lo fa fonga mai tala tomua o lo fa ona ma fo ni sila fa so ino fa mtalango soninga tula fono ma tunu fa pa ngai lima to tele tanga te Pasifiko la mo mi se fa nanga talo sanga ina I le fale I Peritania talonga to umia taya yana shopini se tu yo sa wa tala ve ni ika
Whaafonga mai al whalau te leno ni tala. O talanoanga ua whawau na whaia mātunu e 5 whaipaanga mani sila o ilo ai o mata e 5 po le 5 eyes. I le tūlanga e mawhai ai, ai po awhia foi. O le a lātou whaasoi nai whaamatalanga o soni ngā tūla pono o lātou tangata citizeni. O tangata whemalanga i nea tunu e 5, New Zealand, Australia, Kanata, Amerika, Britania. O mai alamora ngā ruru e whaatasi a ienga whaatino tua oi. Whaasoi no whaamatalanga o tangata whemalanga i whaapema o wala whaatekono losi. O le whaeunga le masi nei o 4-4. E whono i lunga o wala o sota inga lau tele i ale kulupu. E sia kia whaamaumongo o soni ngā tūla whono po le Criminal Database Checking Group. I whaamaumongo sa whaamatu i nei lalo le tūla whono whaamatalanga lo ia. O whaelo i le valu o whono tanga le kulupu i lunga o wala o sota inga po le online. Sa whaia re tausang te wai. Ma le whono tanga whaafsanga i mua sa whaia ia mati i Wellingtone. O ni silo lo te whono i le whono tanga ale Migration 5 i le te minei. O whaamaumongo whaamatalanga o whemalanga inga mawisa. E whaasoina le a kulupu i le te minei ele o au fiai whaamatalanga o lātu lava tangata seni. O se tālo sanga ala ta moi nei whaamatalanga tu sisi e Britania. Sa whaamaoni ai. E mai alavo na whaasoina le kulupu whaamatalanga i tangata teni o tunu e 5 i teime tālo sanga ai mō visa. O le vaso fau o toi tala i eile ava noa i tangata lau tele New Zealand. E whaato a iela tu tālo sanga tu sisi e winga le tūla whono tau whao. O matau whaasilo le whenga ngā le waitangi po le Treaty Principles Bill. Wa i oe le komiti o tūla whono le pārmene. E roi te tala le ava noa mo tālo sanga mo i le aouli nei. E o i le soluo le nā vaiaso. Te luaini whaale e tonu sa tupu mai. I le upenga o whaamatalanga e whaato a iei tālo sanga. E ele marama anga silia ma le tolse le wafi tālo sanga sa whaato a ilunga le upenga o sota inga le pārmene. Ai o le afo ni tālo sanga sa mawatu le aso muli muli. O tālo sanga sa i meri le vau le songa pua ma le tai au le tofi o le atalia ina lava. O e la tau sa le i maua. Pe maua se ava noe whaato a e tālo sanga o le ampaini ei. O na whaia se i au lia le soluo ni nā vasfou. O se talo le mo i la to o fuo e whaatau ni whale. Wangia nei le wha ona palasi la lo mali 5% e tupe tului. Mo kesi. I se teimia lo to e mamao. E peona wha alia e stasi o tangata whaapitoa i mo kesi. O ia le wha mo e moe o le whaatulanga nā lo i o tupe tului e whaata o toina. E le whale tupe le Reserve Bank po le official cash rate. O le a wha palasi la lo le isi 5 sutongi a Februari. Ma le isi to e tipi o tupe tului e whaia. I se teimuni muni mai o le tūsanga. Wharia leo visa sile le kampania whaia peutana ingam whale tupe mo kesi ale Squirrel, David Cunningham. O lea fuafanga o le ave se aile luas putongi, mai tupe tului mo kesi mo whale whatau i se temi vave. Ma le isi tūlanga tue whaona palasia i lalo le tusa mali kesi mali 5%, o tupe tului e iai ile masina fau. Wharia leo visa sile o tamau aingan whale tupe le PNC, Mike Jones. O se tangata e whata wina sona whale whio loro le tau i se te posi e 2%. E dusa le mari iwa awhita la e wha i titi ai tupe tului i le tausanga. Na i lo le mea sa iai le amutanga o le tausanga o mawai. O maupro i le moti saute o tama wina le tau i mo se tu malo i New Zealand. O piro sili atu na se sulu ai le la i le tausanga o mawai rua a whema le rufo wha. O le a wha amatalanga mo se tau wha ingo wha maumongo wha le tausanga o le tau mo le tausanga. Ale official le tau le niwa. Le sa va ia ele fa awanga nga solo ngore vela i tonu le tunu mane ke lope. O le tumalo maubro o ia mau le paleli i le lua titela. Ono sumale ivo i tu la. O le susulu ai o le la sa fa mau wina i plenem. O silia tuaina i lo Nelson ma be plenty. Se tulanga i le fate i ele tama tai pole no o plenem Nadine Taylor. Na ia fa ai o maubro o tutu maule ave ma se no fa pe silia tonu sua i la ni tila. Ma o se fiafianga le tilo lo la tu malo o toi te lilu numero tasi se tala mana i o mau e la matanga o le tausanga. Whalia Taylor o Marlboro se no whanga mata ina tele le nofo nga lue ma asia si ai i le mana i tele le tau ai mai se le mata ngō fie o lo na lo whanua. Ma i Amerika o lo whao lavo na musa e sai ma sa sao se api tele Los Angeles te vai ngō Los Angeles le eto o luani soi fua o mai ona whanuai. Fatama i ele siri malafo no fanga mafale. Solo ai au tafo maunga sa mafuai. Ona fatonuina lave i estel se vai ngore fits purua fe tangata. Ona malo losio matangi o fainga taile ngā rua ngala au fui mu matili tapili ere sa solo le mu.
e be ona fainga tae ona tinei telu mai ona se sao ile Aston Rafi lipti mai ele silia ma le fafe ma le fasu fitu hectares ia por lata le se fulu afe eka wa afia ile mu Eaton ile tu se sao Los Angeles lata i Pasadena ma le isi mu wa afia ile silia ma le 5 afe hectares ia por se fulu ma le lua eka ile tu langa le Pacific Palisades ile tu se sifo Los Angeles County ile valta langa o matafanga o Santa Monica ma Malibu le ai no foi le to telo tanga tala ulo ia ki fanga televise ma musika le potia mai ai o tanga tani usila au fia mar konsula au ni sila wa fia tanga sa lave ia esse ma le vanga so sawai le mu tele mai au se talia e to tolu ki soi fu o fano no palasi le sami se vale le sami lai titi policy plane e Australia se sifo ta mo mori ai tanga tourisi mai Europa pe na fa ia pulenga ile so o le pole so lua sa palasi le vale le out o le motu Rock Nest Island le motu to sina e tanga tourisi a o sisi e teina la le bainga su e fa pitore vale le mai sami le so na a le tai le stete po Premier Roger Cook ta ia fa ma ni ele to tolo ila to wa fano e so fu a to fa ta la ve ia e au fia ia o mari liu i se tina ono sumalina me tau sanga mai Switzerland te tamai ono su tau sanga mai Denmark ma le ave vale le to sumar fa tau sanga e am tamai le so o le to telo tanga to motu le Pasifika e mana na o Asia si pe u fare per tania o la to mo mi nei tar sanga o se fatananga e malangai e foi le lungo o walo so tanga tele por Electronic Travel Authority o le ETA o le tutongi o le fatananga e se furpauni tu sa le mar se furma le lua tala Amerika e fuala va foi fa su ingo tupe atunu ma o le afata o se fatananga e tilia se puipuinga ma se fatananga e malangai per tania o tunu le Pacifico la mo mia nei fatananga e aufia ke pas Marshall Island Federated States of Micronesia Nauru Palau Papua New Guinea Samoa Solomona Tonga ma Tuvalu o le nga yo inga mun mai ina tu mu esse per tania mai le Union Europa se tulanga o le afa o lava ila to ona va vai ma pule ala tu lava tua oi pa lo talonga o toi umi lava chai o petaya ya na champagne lo langa IBF male the ring ile au panga le cruiserweight ina wa mai ona i to wino se se o Devonico ni sila ile tu yoti ile tamasanga fa oni ka sa ya lu ina ni champagne sa ma toi mafatia la pakaki sa wa o petaya ko so o toi mal solo ngo tu imaro se tolu a tari tili maya o se fa ta nga ma tau tia sa o ia ile tam fusu kiwi ina ua mau le le tam ta wa petaya ta tia lalo ni ika mo ni 9 minute mo se popolenga sa ia tangata a ona natia ele va ngo fo mai tonu le maya ma tanga mata sa ngu ai fa te ia sa ma fa ni ika ona toi tu ilunga o fe so ni ai lana tuli manu mo le aveina lona putsui ilana fa ina mo lan tale ni fusu pa professor o petaya sa la vea fo ili tamu sanga tolu li tomu tawonika o fe ai ai lona fusu li tamu sanga fa le sa to e sui ele kio lan talo ma fa amuta li ai lole tamu kiwi le sa ya for pola lona tu io kio o petaya o le taimi lava sa mai ai le fusu anga sa mala uina ai loe o petaya ia le lio lo ia umia isi champino lo langa li WPO ma WPA i le au panga Gilberto Ramirez o se la fusu anga mo le tau ia umo champini o fa wa nei lana mata tia o pitaya le lusu mar fiti ona fusu anga e noa ma se fai ina ai ole se tam fusu Pasifika Australia Terremoana o le cookie ta manu malo fo le tu yoti mata ina ia o sasu o topo i le ta sanga mo mua o Terremoana sa fai masuia Australia ta alonga o peka le sa ia i tu i manu losi le ulu o topo si amani o fai tau ina i upu o le ta mafusu o to tele tanga ta ina ia manato stasi o ta mafusu le pangwa mafa de romanai e au fia ima le li whaalau telina whai pelenga per tania Eddie Hearn. Le sa ia wha vivi ina ai, ia le tama o se champini, ile rolangi, ile pangama mafa, ile numarai. O se aso ma se po whaate inga li tama sanga tenisa ASP Classic e au kilani. Ile to o whao tamata alo tūlanga maurulunga tenisa te o tasi le rolangi, tātau whai teu maina lato atom whaia ina umai le aso le rafi. O Ben Shelton, ma le lisa pui puialan champini, Alejandro Tapilo, Sebastian Baez, o Francisco Serandolo. Sa vave na puina la to valele mo le awa ya tua ili ta sanga Australia. A o teula a to le to fa mo me pone.
A le tama se fuma riva tau sanga e tūlanga se lau tau sumale valu le rolangi te nisi ali ia ni Desh Pasavaredi o Amerika. Desa ia whate ia le tamar sanga ina umana malo champagne ali ale ASP Classic. O Pasavaredi sa whanau ini tia. Ai le ianga ia tu manofo i Amerika le valu on tau sanga. Ai whatoa ali lewa te alfa professor i te nisi a te semo le tau sanga o bavai. Ina ua mai a tau sanga e lua ile University of Stanford. O le taim whapene sa ia li tau sanga turuai. Sa whatulanga ina i whase lau limas marpitu i le lolangi. Ma le solua le vaso nei whatoa tolu ia i leo ana ta alonga e ta alfa sanga tawa i tamba. E ve limas pulu pito i lunga i le lolangi i le tenisi ali. Tala nao ne yasu, anga le leile isilesi, toi hoia. Da alofa Samoa, wa ule nei o kasu ti alu, a wale suia le ngila ura ule kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a.
te patasi Io falling Sifo mani o le tumitai o tinei le rivango la oli miti I au fōlinga I oe. I aso a o e la I titi. Ai peitai I le nei vai taimi ua e se foi. I alangona o la tamiti. Ioe. Ele se mea vo I la vole a fa se sepa I fua lau va ai. I le toia ina. O le toia ina na whanga ngau I ai lo loto. E le la se mea o le ai toi whaiti o ai. Ia po le lau matua fo le nana o mai tau tau popo. Alu iai. Ioi. A wale foi. Sa le foi. A ua e loto iai. Ma e wha nau iai. Alu iai. No wa surrender fam. Ioi. E sa o lea ka foi lele. A lea ki whanganganga sau iasola. O lea foi. O lea karaki. For me ole no retreat, no surrender. Ioi. A pese la ka mai ki lea kalanga. For mai e no is wist, no surrender. Oe man kua fo ila wist I e siro makua ia so la o tana vou. A o teine moli. A o teine moa. Ioi. E man kua fo ila o ku ila no le uru si ahinga. Ki nganga kau ai oe ka ifa wale ahinga. A la eke E laki ala o siro makua langa la langa whala I kongo lako wharekari malo foile. E pi e kau pukuri karinga re pi ko mai de uru. A le wista oe. Usa umanga ia o ku umiki. A le ngā wa whaakangi le mole le mangu foile. O le mea ngā sa whai rau kamala o kōle pai. Rau kamala o parataiso. Ioi. Sa ngā whai rau kanga wai kere ulu I o le lako o awhioanga. Ia, o le whai sa whai se uso ia kui sa mau. Le uso ia fish. Ioi. An pawara kai rei whai ar mea ngā. Langa ngā wawenga ki poki mai sa moe ngengi usila. O se uso ia awi matangi. Loto. Ioi. Le sunga le li pule o le whale askurimi. Langa pi e kau whale kongu le left. Le left speaker lo mako. O si koe inga. Iau si koe inga la ngā alu. O si koe inga yukara mau. Mang la kamala leo le. O la kau konga. Iau. Anga ua e koe whamai. Se e ua mai maua o yanki oi. Ea. Umarole mole me ole. Umarole mole me ka ole. O le pretty full pineapple. Anga ua e koe whaikio I e le makui kui o le whala. Ea. Nga ilau vai yaso la ilau po ngamu ilau le ulu. Nga ila lau whaalongo. Ia. Malau ma nava. Ile manong i le ulu pe. E au ala foi. O iai. O mea sa tau fia iai. O iai. Ioi. Ia wale mere I kako. Soli. Nga kau mangumi o le I kuanga vali. Ia pe kau. Kau foi lele. Kau mangumi angele mua ulu pe kau singa angele la wau. Ia fa perka. Se le fa fin. Nengar ka ma loa. I va ia ku iai. Ie. Awa ko ke faki. Io. E ko ke faki roka ko faki fa kasiro. Ai fa malo si mai. A fe bo se puko ko fa la vela ainga. Io. E ri fa ku la ainga a mea. E ri fa ku la ainga a mea mo pola wain. Laos. Ia pe tumanova siki ashu o mai. O le ia la lo tu bitai la ainga nei. O le tau su e siama. Iri ai. O lua e ko lua. Nga lua o ku fai aku asko inga. Fai aku silo makua. Oi. Fai ka ko loko. Ai ku o. Ia fai o ngā pesi. Ma. Le meu koe whaki. Ei. A wara whaki. Whai o le mena e tau toa. Ia tau tō maa mo le whanau. E le whape o le tau tō le si mata. Ai emo le si mata.
Ioi, o mai, e mangkua, kako mangkua pea. Ia le tala le whaafine. Au te le inoa i ai po aile ngoa le whaafine. Ia po soifua mai fo i se uso whaafine na whaia. Ia pe ua tu maa lo po wha i langi le fo langa ma le tuli ngā sia. Ioi, o le tala le dei le whaafine na whai mai. Mai kusa lai whai le awari i anga lako ka whau. Ioi, o le malai voli. Ia wahe. E ula seisi ai fia voli ai ko i se whaafine. Ka lo whai. Ioi. A le mawhiki le lau maka, o longa winga, e mawhiki a kuai, i a maanga ngifo au. A le anga wo wai, ia o le tau loto ana na ia uso. Ia po na ia utua whaafine fui, pe a ku seisi ku. Ia e whai mai ala ko wha mangako nga. Hoi mai. He! Mangkua fui. O le mako vahenga rea. I le fia pe a kere ku fui ring kingi ana i kama. Away, ik leer me called competition. Joi, ook je me called a market. Joi, me called a flea market. O le fa mangakula, e fa apeanga fai. O mai he. O mai fa mga fai ko me yang fai. E le fa apeanga le o mai. Awala I ke faki.
Whaialo sa ili se o ngā a mata molo walo. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani I saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whanau e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whanau, free. Maua mea aia le whanau, free. E iaia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. O e fufu e whaatau ese lo whale. E te manao sta ngate whaanongo ia oe, tau tua mō oe, ma malama I laungangana. Wala au mai loa le malu mawhatau Bob le malu. I le olua lua, tolu ono o, lima lua iwa pitu. Olua lua, tolu ono o, lima lua iwa pitu. O mo mia sau lo I e fsoswani le whaatau ina mai, po le whaatau ese ino lo mauta. Ai ale tapena ino la wili, po le vaita mai no whanau mai Samoa. E whapito fo ile au nanga, I mata upu tau immigration. Wala au loa Hearts and Stowers Law, mataima ai ono Grace Stowers, ile o lua fitu, lua tasivalu lua tolu. O lua fitu, lua tasivalu lua tolu. Ua silia ma le loas fulu lima tausanga o lana tautua. Hearts and Stowers Law, e au auna mo oe Samoa. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Au te whawhelai atu fo, I te oe mwhai o na mafuta ma so tai mai, tatu polkalamele nei, I aso tai tasi o le a reto o neola. O le tusinu mera e luas, fulu tasi whaupe valu, I eile whetalai ngā Jesu, o le tua whapea. O na whetalai mai lea o Iova I a Mose, Ia e whaia se ngata uongo, ma tuua I lunga o se la au. O na tai tasi lea maola o e utia pe a wa ai atu I ai. Pe mai e ola le tangata. E te pataulai I le ngata I lunga o le la au. A le upula mo oe ma nei e fo le nei aso e whapea. O le malo si anga, o le mea lea, o le tepa taulai se mea. The power of beholding. E ale mea ngai ke behold. Behold le mea ue focus, me ue e si yoa iai. Ina ua utia le nuo Israel ue ngata uongo fo I le vao ona o le leu sta I le tua ma Mose. Whai mai, o na whioti le o le fia afe o tangata. Almela, ua whetangisi tangata maoi mawala au I a Mose. Mose ua maku salamo. I e whetalai ma te talo I le tua whamangalo mai mātou. I ona tangi leo Mose mo le nu. Whai mailo le tua o gei o le fofola. So se tangata e utia I a tepa taulai. I le ngata lela e whai le tua. Whai se ngata apa me mea. Ngai kango le tu le la au. E ku ilunga, whatu ilunga. Whai mai o le fofo. A fia ola le tangata ua utia. Ki kilo. Ngā le ki kilo a ile ngata. O ngā o mai leo le malo longa. Ua restore longa malosi. So le aka nga tupu. O le mea moni na tupu. Pita, se mea me tautia. Ina ua fiu mai e sui lana ngā luenga wha ola ngā whai. Taulanga le na sauni e whai. Whai mai, ua tango Yesu. Ua whatusa o ia malana ngā luenga. I le mea ngā whai e Mose I le vao. Whai mai, e whapei o na si itia I lunga le ngata e Mose I le vao. E whapei nā fwoi. O na si itia I lunga le atalii o le tangata. Ina ia le whano se tasi e whatuatua I a te ia. Vai, ua tango Yesu. Ua whakusa tangata ia ngaola I le ainga I le ngata. I so se tangata. E tilo ia ma va ai I le taulanga lea ngai sau. E mang tuala tangata whenga inga tua inga ua ngata. O le mea ngaola ai. O le kepa. Nga kepa e ngaka. Ngaka apa mea ola. Ai whai mai Yesu e whape nā fwoi. O na si itia le atali I le tangata. Ina ia ola le tangata whatuatua. Longa winga. So se tangata angasala. So se mea o whea ngai ma oe wa iloa wa e oti ai. Wa e awhaina ai. Le lalulangi le nei. Ke lo le mea ke olai. O lo tepa ia Yesu.
ua uma nga whaia le tua le whaoletanga mo le lalolangi le nei. Ua uma nga fio mailo na alo ma tau i le la au i Kalevaria. Ai ke loa, ele o ko meki nga e olai, e ke ola pe a whai, e ke tepa tau lai i a Yesu ma le taulanga na i e whaia. A whai o whea ngai o e mani o mea o ngaonga le o langa, o le anga sala ua e iloa, ua e oki ai, ua e polonga ai, ke loa le me te olai, o lau tepa tau lai i le alii whaola o Yesu. O le fisidi mo o le asurangei, whea le mea ngai ki ke pakau lai ai, e il whaupunga whapea, o le mea e ke pi hou, ngal upu pi hou, o le mea e ke tepa tau lai ai, ma fix i aila wai, o mea ngā, e transform mai lo langa. A e tepa i meo le kingo, e transforma o e mawea, o e maaka mai le kingo i lo langa. A e tepa tau lai a Yesu, tusa po a whawhita uli whea ngai ma oe, e mawhai le mana o lo waai i a Yesu, o na au maia suinga i lo langa. Le tua, whamanuia i lo tunu, ia matu tepa tau lai i a te oe, ai leo meo le nei o langa. Whamanuia no lo swafa Yesu. Amen.
Hallelujah worship team. Yesu e sili o ia o ai la sisi te mana tu ai e le telenga ya fasi ma lo John Moy tau i le whaupunga le da i lunga o le TV tasi sa moa whamai ia o ai la sisi am te entu le sunga le whaiwhi au ia Pastor Rafael Kopa o le Assembly of God ia mai le whiango lano le mo teling sa la whai mo le wha manatu mo i tātou. Ele ai ama seisi. Ioi, po ai nei te sulu wha i ele te mine i leo langa nei. E ile tengi, e alua luai, pe kau fuile le kau poloka, e kau stop it, i ale lua mafutanga. E o leri, o te whai atula utala i ante oi. E te moe ngā pepe i le po, e te ala ma losi i le tai au, tusa pele eisa kā kupe. O lai te mawhanawhana. O lai te mawhanawhana, ia ona olona lofa malona lei. Na pauna o le mele e mana o i leri. E le mana o ni a tātou tupe. E le mia e le mana o ni a tātou tau langa se fia se a. No. Na pau le mele e whina ngalo iei o ia le wha mana tu mea na au nei lewa yaso, ma lewa yaso, le masina ma lea tau sanga. Ta pena lo loto. Ta pena o tātou loto. Fa fi oi le li. Ele pesele anga sai le mafina ngalo yentia. E o mai le temi nei. Fai mai. Ai ai e sui se ainga. O se ainga fia. Ia ai ai fo ila sa tani se ainga. Ia nga. E kusa e whakalunga, whakalalo, whakaaukafa. Le la unga e ke whaalongo i e kai awa uri e fiafi pōwa veao. Ia o le mena le tupu. E whape i mai le taupi tonu. O yengi au, o yengi ko o ngā e kuku mai la kai au, o le ngangana na o lo whaongaina. Ia, lele, o lewa antoe fia, antoe sfulma le valu miru teo ntale o le tula e lua, in sila fia we. O le tiki ngai o le mele o le mea mori e pātonu ia taita. E whape nai si tai au, pēa wala nei lunga i le tai au. O le... So jala lo le tai au. E ile tusi. E masa nau whai tau i nei tai au umalama. Nau whaia. Nei tau sanga utu nei atu. Nā luanu lea. O wha moe moe. Ngā alo wha moe moe ai lo malos. Ke lo le men kupu ia. Ngā pua ngā. Whai ngā kā. Ioe. Ia wai alo alua ngā kaloka malos i ngā kaloka poko. Ai ila malisi musu ngā nai sa witu atu. Lea lau ke mawhanga whangar. Ke mingi o le mea ngā leu te whai atuai. A e fia maua le mawhana whananda. Awe ki aru masolo sano i leri. Mai ki le ka waru fui se whane sa ki aru whi ngia kakalo mingi au loko. Eoi. So se nau whanga. So se mea. E tusa fo. Po nai avelau ta vale. Ma e aka mai le leo kele ngai ki leo kele ngi au. Ie po nai fo i angwalu nga ma e aka leo kele fai singa levo le aso. E me whai ana e te talo i tonu o tātou mafofau. Tonu o tātou loto. I le teimi ale dai whai e iau ngā ruenga. E karia e leri. E leo le whenga inga tuai le tātou te. Le tau te soi fumo kako o lai. O le whenga inga fau. Bo ma ngaro kako. Ai rango kako e fia fo le step aside. Ia pe side step. Ia pe overstep fo i risikan. Ia le alenga whai makako kau spragging like iki tanto. Ia mai le mo le ala le ta uel to ina. E leo le langi de kau ki, o le lalo langi de kau ki, a kako iei la laula. Ia kako wola wha laulang, ai te patau la, whamai te patau la. I le mele, i le kako kuri ngāsi are whaingi. E leo wha mai le kala, wha misi kako peimengi, nanga ne kau ke kau mawhai le langi. Oi, tole, e le ia piri mai o e le pākua. E piri mai tātou le pātua e le mea na, e sa weile ngō o e runga ngusi pepa. E sa welo waka i lunga o le TV. Ia ngā kia i alo whamai. Ia langa e awa i le kare siana. Leanga e sau mai le ngu lea. Leanga o le ainga. Ma vai e le kere o le wha leko. Ai a ka ko ke pakau la i le langi. Ma wha a kingo le hola wha le lau langi wai. A le pipi i wha kasi me helu. Ia mai mauna ki. E sa o ka la fo i le whai e le fitalai ngā le ali. Pai mai. O neita ngata. E na memu mai o lātou lau ngutu. E teu lu mā whale. A o lātou loto. Ioi. E pe o le aso le o ngā umufu i le kao ai le pua a sai stu.
e fa penga umale as. Ioi, a fe o nei si tere o fia le nei aso. Ola mea nan fai le manto misa angale na fai o le falama. E le se misa o le feo aingi lima. O le misa. Ona o le fina wina le mea tonu ma le mea sa o tauna fai. O mai le supervisor o mai ma le afo. Ma le manager. Ioi, ale vaenga le va ia le kitchen. Ia po le va ia tau mawhai. Tau si ai le soi fua ma loloin. O tangata mama. Ina ua o whai antu wha fia. Wha alua wha akorunga o whai. O te fia tala noa ia. Ai le o le whea. Mai lalo i le pitoi lano. A ngā i le piko i lunga. Ia la le mena o ia. Ia ngā. Na u whai antu lea muli e la utala ina ua au mai ne le lisi wa le mea ngai kupu. A whai o le ke whai se ngā luenga. Se whai ia mai a le ling. Wha tau nuu i lau wha maoni. A e wha maoni me i te pū lea. Ia le whale pitau mia la le tai oi au ki la. E ko ke len ka ko shareholder le fale umi la le ye tonu au kilani ya mafafa o tofo au kilani ya mai la to o le fai mai tonu au kilani ya ola ke le la ko share si tonu le fale umi la to yo yo ya uma ko le ya ko ma TV ko le ya ko ma checking of four ava ko marka ava le fa mau yo ma va ir ke rio fa le ko mo je ka ko mere fa a mere su yer ki ko sanga lua fenodi yo na ona tanta longo atu ma se fa pule stafune le la o lona sa ia ai le tanga tonu tala no fa mai ma sanga walu ka yo fa wa me fi ka yo mai kero lua ko ka yo e fia le me ma sanga fa lua ka yo mai akele ya limas fu a fa pe un ya ma lo ia e on tu lai se la tala fa tu a wo mo ma ko yo pi fa yo o le tu pelena o le tutoe mai lau wha asoa, i le vai aso, o whea. I le ai la ma sa o whea au se tasi se i tūro. O le au whea entua ia oe, e au e ke alu ke ka wha. Neo, te lole bele tupu nei nisi o tātou. E whaakali se i longa e li taia. I ana futua wha mai la i le, se i o walu e whare merea. Au se onga ponga. Ua le eiso kako kai. Ua le mawhaina wha atino, lauta mo e le antoa. Ona ole o te lele whale tonu soi fu maloroi. Ai vai ke reo whale ko. Ia awane i e whaatari se elita. Ona enjoy e leo langa male soi fu ngale ente soi fu. Mon tanto ulai. Wha hava noa souteng. E te alwe i te manolo. Ia. E te alwe i te tafau. Wha misi nisi whaala velave. Whaina ko wainga. Whai e o whaiak. Wha mole mole. A whai e lua koru o ki renga whare vai kasi. Ko mai se kai mi se mana vai le ea na whai e le ali e leo tongi e tono nei e tono po tau o tono. E oi, o le fina ngalo na o le ali. Aua le wha apolonga ina le tangata. A ia ola le tangata o la fia fia. E pei o ia. Mai wei le whaingo o fia o le mea. O la fia fia wha au ngā le lei wha anta i ta inga. Na ia tu i da mai ia i tātou. Tātou te whio lai. Awa a fia kako. E kau wanga fia le ari. O le saikol le mea. E sau mai lunga le manuia e anu o i sa ili. Me wha atino le awala. E musu i ngai oe. E ke anu e wha akingo ai. A ele wha peo le kakano le ko inga hore le eri. E wha mole toi sa huiris wha lulama o le tau sa ili se lima awhitana. Wha mole. Usanga paule mele e se koe le koe inga. O le mole me fu ile le ka ule lua le wha. E manga orko inga ma leifo mai le tai au. E su e antu la lona ali. Po lona alunga. Ua pai mai ele ta i se lau tala. E reise me whampe ngai kupu. Te vanga. Ua fiki se laki. I le loto. A o leo langa le tau te sui fua mau tanto ola. E le hei se whaingata. Pe a kako whakangu fia whaingo fia. A i le whampe wila e pipi i le rima e leri. Ia o ngā stape rai la ia lea. O mo meo whaafi tauri. Ora ke mi kongu ngai sa poku mai kama. Ia peo nau whai atu. Ngau whai aku i hir koi, se whamale mole. O lau maka TV o ke le whai i ngai ses, mai se be se kasi. Ia e kangor ko inga ama ia o alongi me nga ama. E ta pena ia. Ia mo isi fusuanga, ia e peo ngai iri fusuanga le poang. Whai se o le fia i makoa inga le poang po. Pea koe lau ka lai lau ko inga o po ore. Usawa.
malu le aso mantu e fe lo lo al mol ti nga lo tino o le manu o lo vai o le nga o lo rim ai ma fakia lo loko lo ma fa mo lo nga e fiu ka ka fa ka ngo e ke re fi ka ngo is e fi poai le kenya au le lei po le Miss World University ia po le anniversary e sau yo o e le kai e fi ka ngo i langa po i se le mele alu yelo ma po i se le mele hurt sa yo fi ai va a pe ala vo le o la ke fia e sa o ile si moangana e pito silia tu na tele ma sanga tele mea e te fai o no la te fia e fa ali akor fai ko vi vili pa or ka va yo al mera ngau le fia ko inga po o le pompo o le sa foi mai kia o la wa per kiwi o le winga na uta o le ne fa o la le porka la me foi le maka le fusuanga o la nga menga fa e fa yo le kiwi ai vala mai hey o per kiwi no ki ka o ko i ru mai i le mere e kiwi o va pe sol o le su mai pe kala o mai pe fio mai fa pe mai fo mua e pe yung man sang i me fa pe ya ro na fa pe mai seu fa ya ngai banga wa le nga lu le inveske ki e me Maria e bui mai ya o mo foi le lunga o ka ke i vale lo ko le lava fa ona le no ma ya la e pisi solo kusa e le sausa ai cambio milo voi le e più ka milo me le fa voi le ama come lunga sami sa wela e le lunga la wele io anche ia ole o la kiwi ara ke no ke chol au ve kulo o ko ngola ana uma no foi lunga se o mai faz malo se a pese kulo se kulo voi le lo se freu o ngo ko lunga o ko ki ko fa o kasere o kasere o kiwi e vo le kiwi o le ora ulpo au fa le ri fa ba ngalo ku nge ulpo po e ia se keimi o ke mawanga ai le lei ia o longi kai au fa kuloi ari toina ana le mega e le wa le ponga po o le kiwi lea o a urea a e le wa so ke manga a me e so i e po mai ka ika vo le fang a me le kiwi au e go wa so se ko pe umana la ka e ka sipira ka le ruo ngi le va ve au va pleri o ye we so atu satani au e te so mai o le te vai ya me mai o lo ngi kai ingulo marki o e mal malamari la sunga ngani i le ule la vale ngai ang po ai o la se mama o me ki ka miro ala le me ki le su mai kana au mai ya fio mai come inside come to my side so me vale li me se ko nga ko nga ka wi me le ya la ve me le ya la ve nga pa o so la ko ngo ko mau ko ma ko ma sangi me lo fe mau la fa ngota ma la foi nga e mau le ila no ya lo su me di pia ma la foi kula la ka ke mau le se fang o ki singi vo ka ke mo kai si la uma kwa kala se ya o ko le se kupe o ma waso ya a ver como le ki vi mo ko le angar ki fa yo ya ma tu ana le mo te an tu to ina tu le ma ko inga lo ko ya o ve ko lo ngale la ya va ya o le mele o ke kalo sanga ko ko inga fe la so ngi fa mo ya ai mua mele o po o le me ngai ya va Manco foi lau me foi le su ele lau papa con le wo ma ki le fo po io oi de ngame i nai o ri le ai wo pe fu fo io longa fali ia
Pangat ko nga winga fe ngi ya so fa mo mo. Ai si usa nga ngi ko kong yoku. O le su e fo ka ko la vai la papai. Che fa ngi railing mo ko inga ne. Arga mano. E fi se kongi. Ya fa fonga mai la o e i ulpo. O lewa fikus furmon kupo ko sanga. Mo ga ka fa wa ye lan ka vale. E fa ya si ma lokia o longa finga. O ke fa ya kwa ai fa di me alon komat. O le lakia. Ya, o la heka kia wa ifuri ka makuku. Ia, whampo le mori. Se i mōlo ko kongi wa e pe lua e male awhawai a soka kia i whainga longa ui. E neka tivule ka kokong. Ia pe minus 4 ka kokong. O la hana mea ngai ki maawhai. Se i o mawhau whaupe whai. Maha. E mangkua le lei. O oi. O lewa fikus fulmon kupu o kausanga. E re o koe umi, masalo po o leisi koru kausanga. Wa a makanga e fuilele, e mo mia me i koe vai. Kusala, a va pe pole a la finga loreri, mangua, o le ma ke sua markoi. E re serious ke fui ba me, a langa la o kama fima paranga va ia riski. Vai, ke mangaku, o lo vanu se fu, masalo ai o ku nga ai si o kakalo peleri. Ia mau le malo si oi. Ai o ko ke minga la we vala mai kia. Ia, aba. O ko lo vanu se furu ai pi kau kuka ia la vala mai kia. Ia fa funga mai la o pe va pe o le ke fialu yo ile, e ke fa malu. Ia. O le kasi le wora plasta le we i. Ai o lau kala mong ia ki o langa o era ka ne ke whaki ngā mai ki au kemiu. O le lau walu a me sesi water blaster. E oi, e wha alua ka ko water blaster. Ia se ka ko blaster. Se ka ko paki blaster kuai. Ia pe a o kulo valus futana. E wha mai lo markala la urupo ia. Ma ke rola, o ki rea fese me rea sori. Le inga le kua lalo. Isa tualalo. Isa putting down of the money of the deposit. Ia o le mele o karsanga kua. O ki le lope isa urupo o whape ngai le kouai. A le mako wai o urupo. Ia o le alofa tu noa o le ri. Ne umi e le mako mafuka. Radio Samoa Tasili mai batolu Amo Radio Samoa Tasili mai batolu Amo O ni sini o whaalinga le o rā tūtala I vai whanua I le reia wauli. Ioe, anga ko koingi o waso mano lo, o koe mano lo I le so. O le whaasinsilanga mua, e whaapene. A wale ngalo sau lo minga o le tusi o le songa, whaatasi e male lo minga o le vau filifili. E bawai whaalupenga o Samoa I se sifo tutuila mamarua. O nisi o tala tu o Samoa o hoalanga upu. O le mata whainui e le mata I le whainga o whaale walawe pio whai poiponga ma liu o le osio singa o ainga ve sila whainga o Paolo o le sii o sii whaaloalo ia Antoine Foi ia ma le ale si vaenga lau ke kausoli ma kauleanga koi mala uvai e oi ale mele o leo se kupe kauleanga I fui marvai whai poiponga ma liu le osio singa o ainga ve sila whainga o Paolo o sii whaaloalo whaalanginga o ekalesia ia male tele ia o le ngangana o whaalolonga e na o le fitu se fulu tā la ia lona tau. Na o official Radio Samoa I le tolu pa tolu ono Hubble Avenue Markau e bawa tuai ia sau lominga po sau tusi o tusi na e lua I taimi whainga luenga wala mai e ala tātou au whainga luenga tāwha wha oi wha maori ngā lulue puno wai I le lua o nulua tasi lima I watolu lua o nulua tasi lima I watolu a le leila o io e lau whainga luenga I lunga o le social media ia po lunga o penga te wha ilangi ia o ia ngai le ta ilalo ia le shop radio samoa.co.nz shopradiossamoa.co.nz ai tautua nā mā tātou a whaantaua tua tusi nai lua
ona whaavano leo se avanoa I lunga o le tau whata e whaapefua I foi I le nei tausanga. Awa o nā lawe pefua mai au tusi na whaatau I le nā tausanga o tuana I atu. Ai avantu e whaamafia fia I le pefu. Ma mai ei tanga tausio tau a inga ai awalawa ni I whaitaua. Male tātou whaalinga mulimuli. O le whaalinga e whaapea. O le whaafiafianga le autala vau e whakasā me le whianga o tuanai. Tālau wha Samoa. Wa iei nei I New Zealand le fionga. Le fioanga. O soli. Se le mea leo vea koe. Wa kau sprake nei malawa. Yeah, si umango kwa wakula ia lea ya fo fa sa amraka ko fa silanga ngi ba ye le ko la vea ko ma u I me ia le pore o lea ua ye nei I New Zealand ia le fainga malanga mai Samoa o lea la e fa tala ula tuai a fifio mai matala mai ao e mai mo I fa fianga ma tongo fie a lo ma fa na wala utala vo e fa ka sa lea na fainga malanga mai Samoa o le fio lava leo sa ena ma le ainga sa ena susu ia lua fantasanga le alo futino a fifio tuitea utu whaalongo ia ma le alantaua ma le fitalainga ia tupa I le sa su mai tantou mo le mawina fantasi le wha moe ana nei ia luna wingo le so I le hola le whakasa I takanini wa whaingoina o le rosa ia matalia lei tulai fitu I le afiafiana nei I le tuantusi o le sefululua Maru Road I Takanini. Whaafiafianga mo le aso antaiao, le aso fuwaile lea, e whaia le hola le whakasai madurewa, le sunga le toina I antalia tapaleao, ma le whaletua anto ai ma le kale sia, e amatalia fo I le tau le fitu I le afiafi. Whaaptaia lo seinia le sunga le whaafingainga ia Reverend Kamuta Mata Afa, ia po o mta fa ma le autalavou e whakasa mai le afio ango tonai ma langa mamau mai Samoa I le mai ai o le lantou tamalasanga I le sa I linga champini o whaafiafianga I le lalolangi. Lono wingo le afiafiana ni. A wani ngalo ia joy le whaafiafianga na ale autalavou. Ia o alo matamba whanau le whakasa ma le afio ango o tuanai Samoa a le whaafiafiana nei nai le hall a le whakasai takanini o whaingoino le rosa a matalele le tau le fitu le fiafi ia nawe se le fia le tuatusi ia se fululua Mary Road I takanini a whaitele avano ni ia o le fo I whaiele isi whaafiafianga I le hall a le whakasai madurewa sunga le toina ia talia tapaleau ma le whaletua ma le kalesia e whaia I le tulai fitu I le afiafia taiau. E o lo molianto lo whaanga me le sunga le whaafingainga ia Reverend Kamuta Mata Afa ma lau talavo e whakasa malanga mai Samoa e awale whaafiafeina o tau o lo o tā whawhao ia ma ioe ma ewa I nei to tonu o Aotearoa. Sa o ele ko mumu ale si ko inga ele lo makua inga ua fiu su elanga makakio americana ko inga o le mala malama ko inga ele lo makua ngi e fa ia ko ia ko o me ngi ale ai fa ia o me nga lo ko wa ia ko ngi yo o ka spraken mai malaka ia ayonga wa wale se kupe la kakanga pe ya ya wale nei on sai me se ko ka muka ko ka ko kana fo ya na wina to ile mo le fa funga anga fo isi tanto tru ai ma lo le fo yo faiva ma lo on sai to e fia to e lo fo I tula ya ona o to ya lo fo ila ia le ya e fa wa ya le manga lo nga ma se ko inga o po le ma fa I ngong fo la
fatalo fat for tapo inga le tunu fa pongo mai o se sino va inga tala mo nei fo yaso o la fa fon mai tala tomua o lo fa ona ma fo ni sila fa so ino fa mtalango soninga tu la fono ma tunu fa pa anga lima to tele tanga te Pacifico la mo mi se fa tanga talo sanga ina i le fale i Pertania talonga to umia kaya ya na shopini se tu yo sa wa tala ve ni ika pa fo mai fa lo tele no ni tala o talanoanga o whaua na whaia matinu e lima whai pa anga mani sila o iloai o matai lima po le 5 eyes. I le tulanga e mawhaiai, e po awhia foi. O le a lato whaasoi nai whaamatalanga o soninga tu la pono o lato tangata citizeni. O tangata whemalanga i nea tunu e lima, New Zealand, Australia, Kanata, America, Britania. O mai alamora ngā ruru e whaatasi a yenga whaatino tua oi. Whaasoi no whaamatalanga o tangata whemalanga i whaapema o wala whaatekono losi. O le whaeongo le masi nei o 4-4, e whono i lunga o wala so te ingalau tele i ale kurupu, e sia kia wha maumongo so ngā tū la whono po le Criminal Database Checking Group. I wha maumongo sa wha amatu i nei lalo le tū la whono wha amatalanga alo ia. O whaelo i le valu o whono tanga le kurupu i lunga o wala so te inga po le online, sa whaia re tausang te wai. Ma le whono tanga wha afsanga i mua sa whaia ia mati i Wellingtone. O New Zealand o te whono i le whono tanga ale Migration Lima i le te minei. O wha maumongo wha amatalanga o whemalanga inga mawisa e wha soina le a grupu i le te minei e le o awhi ai wha amatalanga o la atu lawa tangata te seni. O se talo sanga la te moi nei wha amatalanga te si e Britania sa wha maoni ai e mai alawa na wha soina le grupu wha amatalanga i tangata te seni o tunu e lima i teime talo sanga ai mo visa. O le vaso fou o toi wha tala i eile ava noa i tangata lau tele New Zealand. E wha to a iela tu tau stanga tisia winga le tula whono te whao. O matau wha silsilo le whenga ingale o i tangi po le Treaty Principles Bill. O i o e le komiti o tula whono le parlemene. E doe te tala le ava noa mo tau stanga mo i le ouli nei. E o i le soluo le na vaiaso. Te luaini wha le tonu sa tupu mai. I le upenga o wha mtalanga e wha to a iei tau stanga. E ele mar anga si dia mare tolsela wa fitar sanga sa va to ai lungo le pengo so te inga parmene ai ole afoni tar sanga sa ma wa tu le so muli o tar sanga sa I meri le va le so pu mare tai ole tofi ole atelier na lava o la to sa le mo e mo se ava no fa to ai tar sanga le am poi ona fai se ia ole le so luo na va fo o se talo le mo ila to o fo e fa to un fale wa ngia nei le fa ona plastic la lo male 5% e tu pitului mo kesi i se teimi alo to e mau e vena fa ali estasio tangata fa pitoa I mo kesi o ia ele fa mo le fa tulanga na alo I o tu pitulu e fa ta otoina e le fa tu le reserve bank po le official cash rate o le fa palasi la lo leisi lima sutongi a February ma leisi to e tipi o tu pitulu e fa ia I se teimi muni mai o le tu sanga fa ali ero o sile le compagnia fa ia pe utana ingam fa le tupe mo kesi ale Squirrel David Cunningham o le afo fuanga o le ave se ai le luas putongi mai tupe tului mo kesi mo fale fatau I se te mi vave. O le isi tulanga tu e fa ona palasia I lalo le tusa male kesi male 5% o tupe tului e iai I le masina fou. Fa ali ero bita silo tamau ai ngan fale tupe le PNC, Mike Jones. O se tangata e fatau wina sona fale feo lolo le tau I se ti posi e luas fu%. E tusa le male iwa afeta la e fa ai titi ai tupe tului I le tusanga. Na ilo le mea sa iai le amutanga o le tausanga o mawae. O maupro I le moti saute o tā mawina le taui mo se tu malo I New Zealand. O piro sili atu se sulu ai le lai le tausanga o mawae rua a ma le rufo wha. O le awha amatalanga mo se tau wha ingo wha maumonga wha le tausanga o le tau mo le tausanga. A le ofisa o le tau o le niwa. Le asa wa I aere wha a wawara ngā solongo le vevela I tonu o le tunu mana ke lope. O le tumalo maubro o ia maua le paleli I le lua le pizzalau ona sumale ivo I tu la o le susulu ai o le la sa fa maumawina I Blenheim ma sili atuaina I lo Nelson ma pea plenty se tulanga I le o fate I ele tamatai pule nu o Blenheim Nadine Taylor na ia whaari ai o maubro o tutu maule avea ma se no whaapiru sili atu no susulu ai le la Ni Zila ma o se fianga le tilo lo la tutu malo o toi talilu numero tasi se tala mana I o mau e amatanga o le tausanga. Whalia Taylor, o Marlboro se no whanga mata ina tele le nofo, ngā lue, ma asia si ai, I le mana I tele le tau, ai mai sere mata ngō fie, o lo nala whanua.
Mai Amerika, o lo whao lava na musai stai ma sa sao se apitele Los Angeles. Te vai ngā Los Angeles, le to o luani soi fua o mai ona whanuai. Whātama i aile siri ma rāwhau no whanga ma whale. Solo ai au tafo maunga sa ma fuai, o na whātonuina le lawe i este o se vai ngā re fits purua wheo tangata. O le maano losi o matangi o whainga taile ngā rue ngā lau fui mū mātili tapili ere sa solo le mū. E beo na whainga taile na tineia telu mai ona se sao i le astan rafi. Liptia mai ele silia ma le whaafe, ma le whasu fitu hektas ia po le lata le se fulu afe eka. Wa afia i le mui Eaton, i le tu se sae o Los Angeles, lata i Pasadena. Ma le isi mu wa afia ele silia ma le 5 afe hektas ia po le se fulu ma le lua afe eka, i le tulangi o le Pacific Palisades, i le tu se sifo Los Angeles County. I le vao taulanga o matawhanga o Santa Monica, ma Malibu. Le aino nofo ele to o telo tangata laulo i ati whanga, televise ma musika. Le putia mai ai o tangata New Zealand e au fia mara konsula o New Zealand, o au fia i tangata sa lave i ese ma le vaenga o sa sawai, le mu tele. Mai au se talia, e to tolu i soifu o whanau ina o palasi le sami se vale le sami la i titi po le seaplane. I Australia e sifo, ta momori ai tangata turisi mai Europa e pina whaari ai e pūlenga i le so. O le po le solua sa palasi ai le vale le au tua le motu o Rottnest Island, le motu e tō sina e tangata turisi. A o sisi e te ina la ele baenga su e whapitoa le vale le mai le sami le asana naf. A o le tai o le stete po Premier Roger Cook. Ta ia wha mauni ele tō tolu i la tō ua whano e soi fua e tō wha ta lawe ia. E au fia i e umari liu i se tinai ono sumalini ma tau sanga mai Switzerlandi. Te tamai ono su tau sanga mai Denmark, ma le ave vale le tō sumar wha tau sanga. E am tamai le so, o le tō telo tanga tō motu le Pasifika e mana na o e asi pe u whare Peritania. O le ala tō mōmi nei tāra sanga o se whatananga e malangai. E whaia le lunga o wala so ta ingalau tele po le Electronic Travel Authority o le ETA. O le tutongi o le whatananga e se furupauni, tusa le mara se furuma le lua tāla Amerika, e fualava foi whaasu e ingo tupe atanu. Pai o le a whata o se whatananga, e kilia e se puipuinga, ma se whatananga e malangai i Peritania. O tunu le Pacific o la mo'mia nei whatananga e au fieke Pass Marshall Islands, Federated States of Micronesia, Nauru, Palau, Papua New Guinea, Samoa, Bert Solomona, Tonga, ma Tuvalu. O lea ngā yoinga e muni mai ina o tu muni ese o Peritania mai le Unia Europa, se tūlanga o le a whao i lava i la tō ona vāvaya, ma pūlea la tū lava tua oi, whamalo. Ta alonga, o toi umia lava chai o Petaya i ana Champini lo langa IBF, ma le The Ring, i le au panga o le Cruiserweight, ina ua mai ona i ta wina se seo Devin Ika o New Zealand, i le tu ioti o le ta amarasanga e whaa. O ni ika sa ia luina ni Champini sa matua i mafatia i le apakaki sa wa o Petaya. Ko so o tuai marasolonga o tu i marolo se tolu a o tari tulia le maia. O se wha tau ngā matau tia sa o i aile ta mafusu kiwi ina ua maua le leile ta matau o Petaya. Ta tia i lalo i ni ika mori nai minute ma se popolenga sa i tangata. A ona nati ati ele vanga o fō mai i tono le maia ma tangata mata sa ngungu. Ai whafta iai sa mawhai ni ika ona toi tu ilunga o fesoso ni ailana tuli manu, o le aveina lona putusui, i lana whaia ina mua lan tare ni fusu, pa profesa. O Petaya sa ala vea fo ili tamarasanga tolu li tomu tau ni ika, ma fe aia i lola na fusu ili tamarasanga wha, le sa to e sui ele ki o lan taalo, ma wha amuta li ai lola le tamakiwi le sa ia fōra pola, lona tu i o tia o Petaya. O le taimirawa sa mai aile fusu anga sa vala uina i loe o Petaya, ia le lio lo ia umia isi Champino lo langa li WPO ma WPA i le au panga, Gilberto Ramirez, mo se la fusu anga mo le tau ia umo Champini. Wa wha wau nei lane ma tātia o Petaya le lusu marifiti ona fusu anga e unoa, ma se whae ina. Ai o leise tam fusu Pasifika Australia, Terra Moana o le kuki, ta manu malo fo i tu ioti mata ina ia o sasu o topo, i le tamarasanga mo mua. O Terra Moana sa whai masuia Australia ta alonga o peka, le sa ia lia ini tui maro rosi le ulu o topo si amani, o whai tau ina i upu. O lea tamafusu o tō tele tangata uta ina i emanato stasi o tamafusu il pangwa mawhai re romanai. E au fiai maleli whaalau telina whai pelenga Peritania Eddie Hearn. Le sa ia whaavivi ina ia lea tama o se Champini i le rolangi i le pangwa mawha i le romanai. O se asto ma se pō whaate inga li tamarasanga tenisa ASP Classic e au kilani. I le tō o whao tamata alo tūlanga maurulunga tenista te o tasi le rolangi,
Tātou whaiteu mai na lato atom whaia ina o mai lea sona rafi. O Ben Shelton, ma le Elisa Pui Alan Champini, Alejandro Tapilo, Sebastian Baez, o Francisco Serandolo. Sa vave na poina lato valele mo le awa yatua ili tamur sanga i Australia. A o teula ato le ato wha mo Melbourne. A o le tama e sifun mariva tau sanga i tūlanga se lau tau sumare valu le rolangi te inisiali. Ia ni Jesh Pasavaredi o Amerika. Esa ia wha te ia le tamur sanga ina uman malo Champini ali. Ale ASP Classic. O Pasavaredi sa whanau initia. Ai le ianga iatu manofo i Amerika le valu on tau sanga. Ai whatoa ali lewa te alfa professor i tenisi a te semor tau sanga upawai. Ina ua mai a tau sanga i lua ili University of Stanford. O le teim whapene sa ia li tau sanga turuai. Sa whatulanga i nai whase lau limas marpitu i le lolangi. Ma le solua le vaso nei whatoa tolu i ai leo ana ta alonga. E ta alfa sanga tawa i tamba. E ve limas pulu pito ilunga i le lolangi i le tenisi a li. Tala nao ni yasu, ang le leile isilesi, toi hoia. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. Mr. Cowboy ma lana au sisiva na wailunga o le Facebook i le riva i tau ma le pese una Paloma Blanca
Io a fa Samoa o le pese fa palang. O le walu se fulu minuto mo te ai nili tu lai lua o le dansa e toi fa fonga tu. Ile awira tu fa lua o tu tala pe o le saunia. E ma fonga da tu le sunga ya se uli umlau leifi a wala le longa puyeli o lo topa ia. E ma lo topa manu le ria o le o la stofi. E pole di fo e stofi a soiva. O le masino ya wari. Lua afe lua lima. O fa pe i mai ia lau whainga malanga. Ila matanga o le ria tu sanga. Saumui le fai unga. Ja, e pe o le ia so fifi o le Krisimasi, palasi mai le tausanga fou. Ja, o siki oe. Ja, le na, e whaia tula utala wana ufai le matua e sol. Ka lunga o wola. Whanto a o leo sa o Krisimasi ma se tausanga fou. Se mema tau tia whapea. O le ala mai lunga ve vesi le kaiao, ve vesi le auli, ve vesi le viafi. Lota ma fou fa. E onolo tanumnau. Ia maua se mea lele. Ia maua se taunu unga lele. Ma ia whaia le mea tonu ma le mea sa. A wai fia fia i tato. Ai piko siringa fia fia erko inga le ana tato. Ia le ngā kako pepese ia au ngi whaki ngoa se mea au ngi whisi swinga le nei ia sanga. Ia, o lewa tato i le nei vai ngol polkalame. Ia manatua te o sefulu ma le lua a widatu tala mai a ngal malemana au tanga vai tipi au tanga vai siaki aku oi po o ai ngai ki ngai oi le ai siaki aku oi po ai ngai ti ngai na ya oi i le taimi o vai ainga ia te ale o le tas ia ka ko wole a re to le ola o la fa le nganga ia wa le fa ngai na i le fa le tino ia o le dating o le fo yu mai ia le tele o vai ngon tatu polkalambi ai o te fia o le anto e mo fo ile sia tanto filo inga ma le fionga ya lilo ma ya mai na vai fa mai o lai ti mu nga sa mo io ma sa no ai una toi tapa lolo ile masina ne yu January sa mo ile ti mu lai ti mo e se u mana wanu le confirm ia pe mo ile uta o teofo ile kele o kimu so le kimu ale me te fa fitai ile alo fo leli ele o tula fo ia nei o tanto ai ngai Samoa ia malo tanto o tudu e ui o lo o tele ni ve singa ma mea ka u polo kiki o lo o tula mai le dei vai tau ia o te lo lai to a pe le tai to a pe le tai ia ma o polo kalambe nei o le o lima fonga mua ele se polo kalambe ka u polo kiki io ine nei te ue fa pe mai tau mai la le me le kalangoa me ile ile i mea tau polo kiki ele ai ale sauni mai le sauni le fionga ya le antaua e le fionga ya pesta e na wa pasientu ye le polo o tu langa tau polo kiki ai foi la ma le temi ya vano o te tala no antu le fionga ya le mai yava po o se tasi o se malo e ma fai ona fa tala no i lungo le tatu polo kala a fai o i tu langa tau polo kiki o ina la foto tala no antu i funga mo le meka o le polo kiki yo ai ele fa pe foi le que la ku fa o mal polo la ka alo ia le skama le ku ala nga ia polo ka alo ia nga ai ole tala lena mai i te mi o lo ke ai o lo ke fa se pa maka ko fa pe di si kura e ale ka wa maka mai lunga i le sa nginga nga ia fa maria tu e se le ka le sia nga ka karango mai ia nga i pe o i le vaenga o lo e tala no ai ma e fa so ai i me ta polo kiki e veo no fo ia sinka mai fas mal mali ta u me lo tutu ma me ta polo kiki ai te lo le mele le fa vita u di tele ale fa le tonu wai ta to le au ta po i male au mai mo e ka ko ke le kala ngol me ka o le issue o le ale me ta o le issue o le manta upu ku sanga nga pasia male issue ai fa ilo tanga tala ya afia ile manta yo o le me na le ngo mu swa ke kala ngol game a wai o le mena le tupu. Na tupu mai a wafia kausanga o le hai tupu. Yo, na o sia ufa pa ia kua fa penga. Ele se me fa penga ku pu irunga ir ka ko por kala. Se I vanga na lava. Wata mai ta watu. Wata tu tala noa ile mata upu. Ai tu ule tangata. O lo a afia ile mata upu. O le se sengana. O le me ta o le tala noa ile mata upu le tula I mai. Ai ta atia le tangata. O le me fina tupu me nei tulu nei fafu.
e kau kuku lai kiki ha apel tangata. Ai focus. Ave male malo si angole media. Ile mata upu. O le ale mele ya afia ma yei pai. O le ale mata upu lai ta uai la fai. Ona tala nole mata ma fai e fofole fa afi tauli. Ile mata upu. Le tu lai mai. Ia, nga o singa sampo nga fa mai ka la lisi do makua. Nga o singa sampo nga. Na ona ta tiantu fa pena. Ni te wa afia matang. E li fa misa. Ai ye la to. O le tala no me ta to. La le me ke le kala ngoa mai. Ia o le nga. O le focus ia ma le au ngol fa mo por kala mini o le uli mo funga mo. O le avanto sina futuanga. Avanto mo sina tima inga. A nga le le. A le au nga kape lau TV. Kape se fe lau teita. Alu fi sa ma lo nga wa asa le la. Ya o lo ye pe va inga ma mata potatoes. Ia o lai avela la to fa mo. Ile tu langa. Tau porokiki. Ia mau ke le mau polo fo. Ia la ngai fa ya sile yo la ka lo ka pia sola. E ka woki le vai ke. Ia ono lo hoteli. Ia me o lo tutupu. Ai se ivan bole va ngo fi ka ngoi me yo porokiki. Ai pia na u fa yetu. Tio watu no pele maro o nganga fa alo. A tanto liliu mai i le whainga o le tangata, ona o le tangata la ia i le tofinga, le a fia le mata upu, tanto tala noa la i le mata upu. Ia o ngā sao lo la i leo le whainga, o le kako mele tanto tala noa. E le ia se, ma le a fia o stasi, whatita inga, ma le a fia o stasi o a tanto walo ma whanau. A whai o lana au mai o i lea onga, whai mai, o lau tama, e bla bla bla. O na uso leo lo taita o ta vea i o i lea onga. Ave i eilingi imala ngā, o lau kama i ilma ko whale rā maama. O le mele tupu, i a taita, malaka vea le ngā vea i o. Tante le i fesili mua i lanta tama, po o lonta anta li i po o lonta fini. E mo i le tana le ama li poti le au mai o. A wai mauti noa na olo fusile tuafa mai e le ai mas bewa pena. Langa fu i pio le maa mui i le fat. Ai nga ka pungi ar fai kor ka vale le mo mori e o. Ia li utai karo. Tusana o lai a maile li poti mai le au. Fa mai le au. O me ia le mo ke wawa ai. A le ki aru waku malo. Malo kuinga malo. Malo ko o. Ma oe le fa pengala. Kwa malo ya mra. O le mea tonu ana le tupu. Tusa wa tanto o e whanga le mese. A lai ko ule mea. E ka kaunga ko uanga i. Ia mai o mai le wha vau lapa. E le tai o whaira ngā mea. I lunga o por kalamil ni. Langa o te alofa. O Samoa. O Samoa e a inga. E ka kere fia au se i ku. Langa e le o sa ngā luenga. O le wha amasina. O lai e le wha amasina o lai lunga. O le fui e wha amasina o le ilano nei. Ai na o se tu wala. Ia, e fai fo le na a o le nei. E so le vasa, ai i ua ina malu maleli o upo le pesi. Ai tanto wano lofa. Tala noa mai lunga o le afo. I mea ka ke kalango e ringi vai se ka ke alofa. Ia malau tala le e fai antu ai le telo le taimi. Ua na o se tu ua lalo. Ona o lota manu il tanto ua tutu. O lea e mai tap. Lela lo langi anto le mele tu lai mai Samoa. E foi antu la mtala. Ona o le te va ia il telo le teng. Ia o foi ai nisi ma tu o te tau ia uia. E ia fo inisi o te masani ia uia. A o fai kaua ku ngei i suafa makaida ia i runga yo. Kasi rua koru wha lima o fiku vatu se lak. A o upo mangangana ia talafu. Sole. O au e pasia o male ofu. Ona o fesili le whaapea. O fea le tō wha. A o fea le wha ututanga. A o fea le wha asino manga. A o fea le whina ngalo le ari. Ne ka ko ke pepese. I whai e so uma, ma vai e so uma, ma taimi uma. Whai o te swam talanga le vaengo le auri. E le, o le tusi le. O te leo whea tu a me o le tusi leo leo le wha. E le aisa ukala whapenga e whai. Kua ai. Talu na o whai taua. E se lo na o ngā ia tea. A whaia o ngā ia tea. Masalo i se tei. A yeso na o ngā i sisi. O le makwai au fia. A wai e leo so o loto. E leo so o whidangaru. A o le whidangaru a o le ari.
O le tusi, le fono ta ua tu e listing. O le tusi e whape nei lo na ingoa. O le the word for today. Mai le whala putonga le o le rima. Ia, o le aonga tuspa ia le ilo na la lai Samoa. The word for today. E fo le app em whiona wha o lai tono lau telefoni whaavea. Tusa lava pe Samsung, ia pe iPhone, ia pe na vantufua, pe na e tango aisi mai sesi, e online tono lau telefoni pe aona le wifi pol data. O le whaupunga lai le so, e whai ua tui se whaamatalanga i le nevaenga o le au li le mata umpulere. O loo whaapea mai ai. I le ngana Peritania, your tongue has creative power. Ua o lava ai le fwoi upule tasi. Whai mai pe au wha sa moina. I le tamai wha si poto le na, tutongi elo ta pili a o ngai aso la e uia na detention wha sala, wha vele vau, wha sasa vau. I aso la. O le wha pe mai yan tea ui wala karangoa ui ya. Your tongue has creative power. O lono ui. A wha sa moina i se wha sa moa taulan la tamai. E wha pēha lona wha sa moina. O lou lau whaiva. O leu talanoa ui yan tea ulava. E se le te le. O lona malo si anga. O na wha wawa i lea e wha pēha. If you doubt that, a whai e te le tonu iai. Criticize someone. Ona e whai tio lea i stangata. Ona e observe for mai. And observe the look on their face and their response. O lona ui. A whai e te le tonu le tala lea. Ona e tango le wha ta i le mea lea. Whai tio e se tangata. Ona e te lua wha usanga. Ona e sila lea. Ma mai tau. Le swinga o na fōlinga, i le taimi lea, e whai atoi lau tua inga po o lau whaitionga. Ia kango le whakaika. Wa ova ai whaafia iai, leanga fo e whai mau oti, i tamaiti, i le whana. Kusa e po lea le fia ma lo i whi. Na ona whai atu lama, o mei sau whai lana. Sau whai mai lano i. Ioi. Po lea le fia malo i fia. Si sasai le upu ma le tala. Le ango le whanau o le tangata e whangai upu ma tala. Ia na ua eisi le fia le si afo le vaenga na. Ai ei le si tua le tupe i le mea lava le tasi. Whai mai. Now try complimenting them and observe the look on their face and their response. I le si tua le tupe i le whaupunga lava le tasi e winga i o tātou lau whaiva. Whai mai. I le teimi la le nei, tango la e ave se upu, wha malo si au, se upu wha whetai, po se upu e wha ngai e tia i le noto lea tangata. Ona e toi sila le iai, iona winga, ia ma ona fōlinga. Awa o ie mua tanto i loai, langona o le tangata. Na pā le mawhau sau le mawhau i fōlinga, a le ata e wha pe fōlinga ita. Aisa, alanga fōi o le anatomy na o le tangata. O le whausanga dana whausia e le ali i tātou. Tusa uma tātou pa o le mese se kako o kako ingoa. O le si mese se tātou, o tātou fingerprints. Pa wanga, ia mau kako whai, uma kako ngō. Au kako uma na, a ele soifu e Samuna, e soifu ane New Zealand po Australia. Au kako mau samu. Ia tautua nā. O le laulau whaiva e mau popo ai lau ainga. O le laulau whaiva fo. E male pele pe ai e ka le sie wha la popotonga nuu wafio anga i tū malo. Ia male atunu. Wawa i ele mele tupu nei le vāo Palestina ma Israel. O le makua ki leo le whale tonu. Ai mafua mai. O la e so le sifi. La e so le sifi. A o ranga fia fio i le li whaul. O le... A la e ve vesi. Mai mau olo ta maiti. Mali liu ta mamti na mātua. E moenge i le spiko ngufa mai e le se pom. Ai o ngā ngi pāra pom. Yo o ka o yo i le siku. Ai o kufoi o pāra pom. A le me kako. Son, kele yo whawhika uri le whianga i mtātou. I rini whawhita uri e me whianga i mtātou. Kuso o le whianga i tātou. Ia mo meo lu i tau o le olanga. Ma lu i tau o le soifuanga.
Ia mena le fianga I matatu. Ili se mea yongo. A wha inga kuai. Ai alanga ka ko ki ngai. O ka kou lapa. Ia. Pa mutami naswa mtalanga. Pia no fian tulu telo le tang. Ili oa use whaiwhea. Ili oa use kanga kai. E kukusa lene ia oi ma. Na paulo na ese isinga. Ona o leu te whai atu. I mea ia o iaila uia sue sue. Ona o lo unau nau. Ina ia awana I. Alu sa utama whai. Ona ngatale. Awa o lo umalos. Masio ka whaafia poko vo ide I liste. E alu ngata. E alu uma. Ai anta antou wha moe mea uma ile ali. I maka ko sa vali e ka ko forfolanga. Ona rea ia leo se me. Ke whakula ukala ia kene. Pe wha mai e poloka mai o ele pāsi maa. E ile awala e sauni e leli. E mawhai ora fō I al whaafitau. I mamaua ele tali. O le mea nai te whirangaro ia. Ai e whaapi o au ia sola. Ai kakere I. Hoi lele ku whaia ku lele. Ia si kua ku ia ka ika I ngā. I oi a e kauang e lava lau whaasoa ia ka ika. Ia umalava mako koe lea. Ali ai fōi. Ia. Te I maa whaakari pia masiau ko I ngā urupo. Maa wa umanau whaia ntu ia. Masano au le valu sfulu au tausanga. Lua ka ko ora plasta ia la whaanga. E tasi le tae au. Tasi le fiafi. A sioki le vai. Le la ua le kai le whaanga au I oi kua oi. Pe sa moa, pere sa moa. Ia e avi uma e kōfure I kū. Ma le whaanga au. Ia nga ka e le ila I le I ka ora plasta I e lua. Ia nga le leo se me pisa I fu. Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I maangele. Whaapea manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matupui pui o le whana witi. O tupui pui la COVID sfuluiva mo I lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Pala au telefoni 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whamai I maangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Jana whanawao tia roa, ua te talaina neile o nanga e veni, mo whaatangwa I au ki lani New Sila. Numeratasi John Coulter Drive, I le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatapatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale ufu lau iloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. A whaialo sa ili sea o ngā a mata molo walu. Au aloe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au ki lani I saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu I tū la. Free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau. Free. Maua mea aia le whānau. Free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga. Whaafso tai le o lua tasi. O valu tolu. Lua fitu. Lua iwa fitu. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
le sipula vea vea olo o ile faato anga o le lupe la lelei o le mo e tau felei o le mongo ua lele ma ua faa pepe pepe le masa tele le tava e ua pa e pa e ua lele atu i sa sa e ma ona fulu o to muli e o umi umu pa auli O mia singa luenga le customer service, hospitality, po le avea fo ima leo leo. E te leo mautinoa, po fe a matai. I le MSL training, mātou te fesoa soani atu. Mātou te malama lama, o le amataina po le toi fo i atu i aunga. E mawhai ona whaafai ngata. Ai olo o iai le mātou au fesoa soani wha maoni. E taita ia, malangolango ina oe i lau malanga. O le MSL training, o se a inga. O se no fuanga i langolango ina oe, e wha malo si au, ma wha manatu atu lau sini wha atu. Asi i le msltraining.co.nz. Pevala au loa, le o valu se lau, lua lua, fa fa, fa tolu valu. O lolu manai, e a mata atu, i inei,
A whai alo sa ili se a onga a mata molo walu. Au aloe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani I saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whafso tai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. O le R-Dash Travel, o le company numero tasi le taungo fio pasese mo whemalanga inga I Samoa whapea le malanga mai I Samoa I New Zealand ei. A whea de loa I le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road I Manurua. Pe vili mai I le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. When you shake up, the radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Awe musu
tawa o malo o poto. I tau mawhai nei ona po. Tata mei a pēr tawai i tau o popo. Eleni, Eleni, whawhai whalei sini le manongi. Eleni, Eleni, whakale sini le manongi. Pai tali oe i se whainga e whai ai. Whawhai ai ai. Whaatau aloa se i whai malofa. O le manatu e oe o mātou polonga. Atasi I matasi tai tau I le langi. Wale I loa e le au a ngelua o I ai. Eleni, Eleni, a whalai whalei sili le manongi. Eleni, Eleni, whakale sili le manongi. Whai tali oe I se whainga e whai ai. Whawhai ai ai. Ori masi ma whawhea ma puaa. E le ngatai le tau ngatai piu saka. Tau ma whai nao leo ma mawha. Ui a tata pēr tātou I si a tingi apa. Eleni, Eleni, a whalai whalei sili le manongi. Eleni, Eleni, whaakale sili le manongi. Pai tali oe I se whainga e whai ai. Whawhai ai ai. Whawhai ai ai.
Super Malina le Mount Via Band i le fo I vaingola o le bese il suo fai le maua I le urutoa and Sansi o Tahuhu mai nai Evendeo maua ia Evelina I Otara maua le afo I Sandbell maua I fale inga Samoa umalava ia fa pe fo I le tele o fale inga saina o le wa ave I tanto le recipe e fai me la to e tau sami tanto o lo joy lu miru ton tale o le July tolu e o I meu fari fu o mukalo o mufai o le lau ma moe o le siu pipi ia matau ma fo mai fia ia tanto o lau nga osi me le vaenga la ngai pisi tanto o le no lu sa ili mai le fionga ia lilu mai ia la ngai fai asi pisi o lilu mai ia so fa penei ia e fa tai e ui o lo tau etu lana savali I le nei fo ia so tofi sa mo pitai ia fa tai watalia tal sanga foi lele moripo ia walo na soifua maloloina e fia la nganga I le divine ole fia e fa talo fa toi le fionga ia lilo mai ava mai na vai le sui o le tanto wala leo ia o lo fa pe leo na lui puno wa mai le tanto ofisa tu tonu I le afio anga le polo bitonu o mali fa talo mantu lilo malo nga lui ia malo foi le faiva fa ta fitu nga luenga ole nei va yaso ia Michelle nei masina mua o le tau sanga malo le nga lue malo fe le fai Talo fai lau tō whafonga mua, wha talo whafo I le pa ia ma le malo se tātou atunuu, ma ua tātou whasalonga ma le neipol kalame I le auli le nei o le stofi, ia, le alofa ma le anga lei o le atua o mwhai e o na mātou wa ai atu, tō sila mai ai ma ua nei, ia, o lo solonga manuia lava mea unga I tonu se tātou atunuu, ua tau tō whi maria mai fo I le timu sa whianga iei na iaso utuana I atu, I le nei taimi ia ai peitai, o lo iai lava la pata inga mai le official va ai tau ia I le mamafo timunga I whaono iai ia I nisi o taimi le tātou atunu ia e mai sei foi o sabili manu rosi ia o lo whai ale whaiva o le tautua o asa tātou atunu ntanga renga te tasi o whala tonga o a inga o nuk ma fioanga ia whapea foi ia le tātou ofisa whasalalau I le tu ina atu whamtalanga wa foi no fosila fia e Samoa e ma lo lava le soifo manuia ia alo mai e por kalambe le rile o funga mua ia po o ani wa ngol nei yaso ia o tatou fa I wa yaso le nei mua o le tatou tau samfo o e sa no ina le tulanga o lo ia le talo le tau le lo maiava ia no fai la tala nei le uli pe tu sa le te o le lua I lo mai tau antu foi le tantou tala mai samo o lo fa wa wina pe ona plasi timunga mto luva va solo wang ia no ventu le masalo ai e ono toi tata tu polo e ka kupu se me fa penga ngi masinga lilo pea e makua ovale fa fekai fa fia o ila tolo ai palolo ile atua pe fai e tupu se me fa pena ai so ia e te misleading ale atunu ele ai fa to ata le palolo ia o ke topo ia ma novema o le tausanga nei ai o le tulanga o lo ia le tau pe ona e tau o le no sa nei o le tau ia le tulanga fina le na le ma ulua ai se ni ko ngami ma sa lo nga fa pe o se timu e fai stanga e uma nga fikalo ngi vai ai vai fingar kamalo sa amai le timu ia o makua wa uma foi le tulanga foi le tau I whatoanga. Le tau oe ave ia vai a manu pana. Taimine, ia la makua whakari kārongi au kā wai. Ele o toi manu lo le timu. Ia e talo sia o lena au mai le whamatalanga le wa ai tau. Ia ma whapea mai. Ele o ia se tūlanga fo le whaono iai se awha. Mali. Wa na o tūlanga ia au aoa ma le whaatuptupula ia o whetalia inga o savili ma timunga. Ia olo ilunga I tonu o Samoa ana na filalna sa so ta ia tu iai ia mfai mai ele tala lea ia ai o le tūlanga foi lele o le whapea o le whakua I mai se wha se whamolmole au ko ke whaia li poki se ko ke lewa ai ka ioi tu pele ngā luenga le wa ai tau ia a wha ese malana waenga ia o I la tau lana ia lena saunua mai ana ia o le tūlanga foi lele e au ona utangia le tatou atunu wae e mu loa ia la patainga lona winga la o le tūlanga foi lele e mamafa la le tūlanga watu mai a wae e le fautuanga sauniuni fautuanga ia ae tu mai lo la le upu la patainga
o ti munga ma mafa e a ola ona la ia le tatou atunu e a ona silafia le ai la e tau nuu mai a wai le stangata fai mai ngal fai nga vai la le ai mala malama mai ala lang le mami nguke e sauro maki munga fai mai le ai la e mo i ala le mea dia paula le tūlanga o iele whaasalalanga le ana o maua neia tūlanga le tatou waa whailele malanga i Amerika Samoa tatou waa whailele sa le waa lalo le alulunga sangi le maasani o na alu i le Amerika Samoa e ave ia tatou whaamumoli ia mamalanga i whainisi o le tatou atunu o e asiasi o tatou ainga i Amerika Samoa manisi o whaamuemuenga ia o lea ua ona o le lolo wala o le tau ai pae pei o le samia lea e tele na lapatai mai i le sou ia ia la matulanga funga le aua lo la i pongi sa a ko lunga sam e lua kwa se ke wa e ai foi ko e la wale nga ko e ke alu ku ila po sa vai ia le la wa ile le fautuanga na male tulanga foi le wa to e tu mai le fasisilanga ia e tau fia ile fai nga malanga le masana lu ne Moana nei una wale tonu. Malo fa ia malo foi mole fa marino no le mta upo e peona fisiling ia matau avantu ai foi o taita langona e le te fai le tala le silo matua io I own my langonas I own my everything must go. Ai Paula me lo te tau mai tau antu lilo. Ile te tele ai o ti mungaina. Alo ka mai kawa. Ele ai ma se lauru se kasi o lo wau. O ka ususu foi le ki mo le me ko kia ke fa ngai. Langa me langa e ta ole alo mamao ma le me ole matapoto. Wa fo ole tangata wa e fa longo nei le Radio Polynesia. Se tasi ole tio tono tata watunu. Ke va ayo ia e uma ku ai nga fautuanga sau ma mai so fa amalu sau ma mai ni o spare off ya o fautuanga isi fa mai aua le valia o la mutu mai le fali aua le faia o make up mai le fali ai a feel mai i le office se e o mai office ia ona vali lola kusala eva highlight tono la tava le taimine kolu fa amalu pe yo kusala lava la ye ku o fakimu ya ma ofsui awa fa ye le loa le alunga o le asu pe ma fa ale tulanga na ne tulanga fa le fa pe sakanga ve walo o ele ai e ka fo ngo sa i o fia o le fo ya ma selu fa mo moelo yo na paule mea i whautuanga le rina o te vanga kosi. Ia malwa enga ngai karangoa mai runga inga. E wha manatua tu iai pe a tauto e wheloa. I mana tu ane ala anto fuala. A wae o le timu. E maua i fo le tanga teile ngase. Ngase na o le maa ini. Ai wha utei tele. O le fui la apalai e mantou i nei New Zealand le Technique Folder. Ma Australia, ma Amerika, ma Hawaii. Ia e misi ansi vaenga le pe behind no ma le has stofi tātou nei, ia le whanto aso lulu la tau le fiaf. Ia, kau mawhainga i oe, wha matala fo i nei i tau taito o lua. E le e kere o adu se whale o se si a inga wha mole mole. E le e whata tau, yaso, lolo, wā tātou ato lava lava. Ai a whaifa o naua, wha mano lo mai oe mai le tau a inga mo sina lua tolu vai aso. I wha mana malama iai. I oe, whai ei, o au, I'm living in my car. It's my car. It is my car. Ole tūlanga lea e whaapea i fo i wai. E te tupu mea whapena. Wai māsangi e ngā. Wai lele. Ke iau vai me wafu e whafose le ako lava lava. Me lola i lea. Langa i whaine mako camp langa le ki munga e o e pungi mengi ke wa whainga whakadkad se matang. Le ai. O le whai atu sa wa tatu tala le na mai tailwa ai tau. Ele ai ma se a wha o fō mai. Na o le whitalia inga le na le ilunga e o Samoa le tele ai au. Le ale ona mamawhati munga ai whai mai. Ele i loa fwoi se aso e umai mamai ai. E pe i whaasolo toa le lopo le vai aso fō. Ia, ona whai na mamou atua ia. Se e wale i se mea na ofisilia toa i le tala o le tau lilo wa e sao noa mai i mene i o ato ofu. Se e whamali atu o mātou i nei. E iei le toa i ngā tūlanga na e whaasisen i tono o le aso e tasi nei au kilatu.
Ai ei foi la mana i uso. O le nan to mata fa yo ile da a o foi tai fa so yo ai e tai fa foi la ia seti of. O le tai au uri e fiafi o le po le manu luma fan. O le la ka unga maua ko ma ako ofu la wari e la usau nong se ka walo fa mai lilo. Vai, o mea na ufa longo ato ia o roma tia. Leo sau foi leo fasiri ngai kamai e kai o. Ia FMF ngai kamai. So le mea nga le wali nga fai ngai foi le nga Francisco la nga mea nga fai. Ia ai o tala tau te tali e ai. Ile tulanga o lo ia ile tau I Samoni. Fa tai tele le tau tapua I mai awa amu ia oko e mo ia ngai maru lungi sila ngai ma nai e tau au nei pa wa tulanga foi lele awa oko e me o masingi fa mamangu ofu ma benga a ma koni ia ngai a inga e kau karikali le la ia o mele ia wa leva na fia mana o le lo matua ia susuru mai la awa e tina e matua le mana o e misi arkanga me I kula maru karkanga me ia au tulanga umana tatou ono sai malava pale ia ele e kasia sa wal me kamalo ai ka ko fiu kat ai no se mele fai mai se tatou wale vanga fai kapelo le ki o le kimu ala nga Ke fautu atu nei tina naina ia po nei on tanto tina ma tua se on sai ioi kau se fe mai le pau ka mar pidio le vai e le va pe vo ia la le we fo o e vai o le masingi fo e lua me nga ia wai o ye ko mua o le edikise ioi ngai sio kier cash power lua o le pidio le vai o le tolu ia e makua poko ia le pau ka ngai re u mari si pau ka nga fai le sividinga nga fo pi mai le si ka nga me fa ko fo ile ai pura o ko is not my fox is your fox. Ia, o le tūlanga e tamtatala no ai. Awa o le wa mai le li poti fo I o le tala fo I o tatou wha ma I le tale vivini. Ia. Ia, o lea e a fo ni. Talua na a mata mai a se te mau tau sanga lente ani. Watusa nei ma le se lau wivas futasi ia cases. Confirm la, le se lau, le se fulu fitu, le se fulu fitu. Confirm is fulu fitu. Se lau fiku fai le suspect. Masana mia o a unga. E fai lau tala a fonga mua. O le tūlanga fai le o le la ititil numera nei. O le ia ea unga. O le kaimia ea unga nei. Mauki ngoa la makua akpa le ngumela le kaimia. O le tale vini. O le tale fai le vivini. O le asa fai o le mengi mea kale vivini. Fa fea longa unga I lo. Se I vanga nā lilo mai ia wa wa fiai. Na paule toi ngā tale le maua ia. O le tale foi le fia mau stupe. Tale la va be fi fai tupe. Ia va pe na fa maluru atu. O le tale vivini e fa mai le tala fa matala ina le forma I o le kale fa au funga le umi fa ron kope e mole ai. Le e fai mai stanga tau o le melina le tale vini. E fa fetai. E to I titima tonga ngao ia ia tangata foi e confirmed cases. Mai lawe a sistema ai e tele suspect. Ia alan suspect. O te iloa I tūlanga foi lele o la ia isia unga o tale vivini e o lua ma le furu ma le masani unga masani o le furu. Ia le foi e baba e to la so sila fia ina fa mai e baba e to ina ita to wa tato o tato wa tunu. Na va ai se me lunga social media ka ke ero kapase pe ia working e o mele ele le mai kawa nga ka ko kumuia o working fo ma o working fai kawa o working io makua leo e vai fasili mo mai ola sa kulanga wa ye o kai kangi wa kale lo la ka kali fai a tulanga fa mai e awan fa mtongi me pe e silsila ni I se tulanga fa pena e repoti to watu ya pola tulanga wa lele fa oti mai e tato ofisa so formalori na paule tala na tuina mai ele au mai se tala lo ia mai le World Health Organization ia po le fala tonga o so formaloro ina lanlangi au ia ile tulanga fa mai le te lo ina fo ele lango ta wa fa salonga awai ile o confirm na me uma malo sa no lilo wave siling el tulanga le na o pi mana tango to ile fa tau ile vai son se vai today ile case tas
Ia i se foi la tu ngā singa se pole wha ma i le tawalia e mai foi lunga. Ia o tu ngā singa se foi le i le matai tu sim whainu mera. Ia na alu leo whainu mera matai tu sim tata mai leo le ngora ngā singa si. Ia ona o aula le sau tono le mai foi le i tau fia o e pe ona sau no ina foi le au whaili poti pepelo ia sa fo. Ia o le mea lana wha malulu atu. E kasi a le ward lana o ngalue ia uia. Ia o le ward foi le meka o le orthopedic ward. Ia fa ia si tonga tau le upuna. Wha matala antulo no wingalo inga e au lia le loko ka makine a kau wha makala kua lilo. Ai a tonu e eisa mata upu o lea o lo o lawa lunga. Mai a tonu e le eisa sa moa o lo o malama lama i le mata upu le nei pe le o malama lama i a po o le na fui e fia malama lama. O le a tonu le tūlanga ua o iei le mata upu o lo o lawa lunga i to tonu o le tātu o tunu o le nei a vaiaso. Ia e pe o na tūlai mai le na vaiaso o mai la vaiaso o le ntalia. Ia po o feo o i le tātu mata upu le ali. Mata upu lea i le molianga le Leominster. Sa o le lava. Wa o leu te whaita wantu lunga leo penga ta wha i langi lilo. O lea lava e whiangia i si sifo ma sasa e le matangi. Ia o le whainga nao mea nei o matangi. Angi angi o. Ai eile a wala. E aloa ia. E te tauna saua ia tātou wha matalanga. O ina. Ia pesa o pesi. A o lawa sau le chano e kaunga sau e le tātou wha matalanga lilo pe kau laka aku e pea. Sau e o le tūlanga lava ia o lo o mantua ia tātou e fo awala ngai o le tūlanga e tauna ama tamai le whanga solonga. O le molianga o le fionga le Leominster le sa whaia. Ia e le i whama oti mai le taimi lava lea e le fionga e le komisina o leo po a molianga. Awale tūlanga sa i sa la lango le whasalaunga le autustana ma le au whasalau. Ia i le talantu ina mai e le fionga i ala ule le mali toa i le ua whaatala noa i lona mauta i tuana i matu. Ia ai o le tūlanga wai ai nei. Mantua o le ana mau o nai mau e whasalaunga ia o anta o pe iai ua fasinia nisi. Pai mai wa whailoa i le whawhalatui a le fast. Ia. Ia ona o le tau mawhainga ina ia tala noa ina le mata upule nei i molianga o le Leominster. Ia o tala na le au mai lunga. Mua e ao ona whapea atu. E aloa ia le whamatalanga e tu ina atu mo le tātou atunu. A whai o nisi a o vai ngā whaia o nae maua mai ei le whamatalanga e supporters. Ia mai lātou o lo tu ina atu lunga. E le whapena la le whainga o whasanlaunga Samoa. I lana mainstream media. Po o ana ofisa whasalalau. E whaalangolango i mea nei. O le tala e au mai anu tanga luenga o leo. O le saunoanga ma le tamai tai pālimia po o le sui pālimia. E po sesi o le mālo e alo ia mai ai. Mea la o le tūlanga le leo wa iai se suinga. E le iai se suinga. Au whawhatala ia na au mai. Ia matulanga fo i o le whangasolonga o le whawhaltui ale fast. Ia o le mea lana nai au mai se pe paloa ia mai le fast. Ia o le tūlanga fo i wa iai se suinga i morianga ia ma le tūlanga le mta upu le fionga i le lauli al mali atua. Ia e le isau noa mai le fionga le tamai tai pālimia i le taimile nei. Wha mautu mai po wa iai se suinga o le a rona winga. Tātou te oa i le whaasirsilanga le na au mai e le fionga i le tamai tai pālimia le fionga i le sawhapito ia fia mena omi mataafa, lea na whaasalalauina mai ai, le whaamatalaina ua mōlia le fionga le Leominster, o lo tūla i pēa le whaatulaina o le pūlenga le tūla fono ma e la lango i ngā luenga le mālo. So se tasi lava e tupu eise me whapea i ala o le tūla fono e au na whaatino e tusai o le processa leo leo. O lona winga la, ele o aloa ia whaasalaunga ia whangamua. Whaasalaunga ia e o whapenga i runga. Ele o aloa ia. E au mai le whaasalaunga aloa ia, ma le whaamatananga aloa ia. Ia se sauna mai le fionga le tamai tai pālimia i se tūlanga wa iesi swinga. Ia ai mai se foi o le sui o le whaafale o le pāti o le whaasti tu sai ma le lato whaafantui. O le tūlanga o iai, e le se tūlanga whapena wa au maia. A whaia o le
e maua mai na ia tatou a tangata ia ma le malo le atunuu ia se tala atu i nei na e sa wen faamatalaga ma faasalalauga isia o lenā ai e tuu mai loa i le mea taʻua le faasalalauga aloa ia i tono Samoa leai la e sau mai matagaluega tatou mālō ia ona tuuina atu lea nei pea mai ua ai tagata ia e faapea mai o hae ko mea o kogofogofo e le alu sese fesili leai e lē faapena le faiga o le tatou galuega ia o loo talia ia se taimi foʻi ia ua faamatala ma le afioga i le sui palemia ana pō o lana ia faamatalaga e lē mafai ona fai mai se tala a se isi se ia fai mai se faasisilaga aloa ia le afioga le tamaitaʻi palemia ma ia iai le tatou faamoemoe ia atonu iai se taimi e tuu mai ai ia se faamatalaga ma le afioga le tamaitaʻi palemia lea mataupu Malo faataia lilo mai afa ia uae e pei ona ia ia le tulaʻi mai o le mataupu lenei oka e le mau faamatalaga ma le mau lipoti ese mai i ma o ma i o le ufeagiaʻi luga o menei o upega tafailagi na ou faitau foʻi i luga o le platform a le social media pea ma le lua pe tolu aso talu ai o le usaunoina ai le liipule o le meta o le meta le umia le Facebook e la vea atu ai ma le Instagram e la vea atu ai ma isi vaenga i totonu o le latou company o le ato le to i silasila i latou i le siakina o mei o facts po o ni faamaoniaga o ni upu ma ni faamatalaga i luga o mei o le social media ae maise lava luga o le Facebook o lona uiga ia e tatau ona tatou matala i le mentau o le tala e moni e ilo na faamaoniga o le tala foʻi na fatu e stangata ia ma le tala foʻi o nai fiafia le matagi latou i e faataʻavalevale solo ma faafeagi ai solo a o le leai se faamaoniaga ia afai o nai leʻi saunoa mai le tamaitaʻi palemia e iai ala o mea lilo mai ava le te ua o faapea atu a mea o aʻu e a mama e leʻi leva atu nei ae leʻi faia le tapolokalame na ufai ai se tala e faapea o aʻu e mamā o aʻu ma mea ia o talanoaga taupolokiki ai a o foʻi la le taimi tatou talanoa i le polokiki e tatou te talanoa i le issue at hand ia po o le mataupu ai ua lokia fua le tagata ua o le mea na le tupu e nei le vevesi ua tatou ō i le tagata po o tagata o loo afia ai kaakia le makaupu le galeiga o le suafa o le tagata i luga o meni o telefou e taula tala tatou e so tavaivai lea mataupu lilo i soufinaga o le taʻiala lana tusitala ma le ʻaufaasalau na e sauno na e tafetalai mai ai fogamoa o le tulaga foʻi lele ai ai ia mataupu faapea e tatou tele au mai ia issues ia ma mataupu ma faasalalauga i latou taʻitoʻatasi po oni fake pages i luga o le Facebook e amata ai se tatou faasalalauga o se mea o loo tupu e o foi la le talanoaina i le taimi lenei o le mataupu e iai faʻitetenga auā o mea nei o le ua molia ia le afioga le Leominster paua le tulaga e pea ona tatalanoa muamua sa oufia maua o se faamaninoga a le matagaluega o leoleo i moliaga ia lua o se faamaninoga a le tamaitaʻi palemia e tusa ai le agalea e pei e lagaʻi atu le itu lea e lē o tala feagai ia moliaga e lē tatau ona faia se mea faapea i le afioga i le Leominster o le issue le aga e kukusa lelei a la moliaga ia molia i le Leominster ma i latou e toʻatolu toʻafā o lea ua i totonu o le faamasinoga le taimi nei talia ai ia le iloiloga i le aso iloilo le mataupu lea tusa lelei moliaga o lona uiga la o le mataupu ua i luma o le faamasinoga o le taʻiala mo galuega tusitala once ai i luma o le faamasinoga se mataupu e lē tamafai ona e toe tautala i ai mali so e o ala i le issue le taimi lenei e lē mafai ona tatou talanoaina i lona tulaga o le vailiʻilina na o le lipoti a moliaga a fai e faatulaʻi mai se mataupu o se faaseā lea e faaseā mai le tatou atunuu fai mai sa le kauga molia ia laauli a le maliatoa sa e lē fekaui e lē fetau i le mea lea o le tagata lava lana tautua mea uma ia lau ke vaailuga social media o ia e toa faatulaʻi malofa ia Samoa e moni o tou tala i latou lava vaaiga ma latou mafutaga ma le tou felatalata i le afioga le Leominster
Ai a o ma le whaatinonga o ngā luenga leo leo once e soli le tūla fono ma wa lava maue e support al molianga e le whape nā la le whainga o le tātou ngā luenga ma le tātou atunu. Na tūla i le fast o te wha i loa atu le mele, tūla i le fast o le mea tū mua lea sa au mai i le tamaitai pāle mia. O le rule of law, o le pūlenga al tūla fono. La le me tauan tātou trust. Trust le process. La le process leo leo. Leo leo ma le whaangasolonga. A watu le tamaitai pāle mia. Tu sai leo leo whai le suenga, whai uma mea uma, ave review le whailai LAT tilo tilo ia ilo ia la tau te whaawinga ina le tūla whono malo na tatianga i te tono i morianga nei mamau. E le lava le mau e whai ai. Ia, ona maila ia leo le whautuanga i le ofisa o leo leo. E whautua ai le komisina i le fionga tamai taipānimia. Tolu, o lewa tilo tilo tata watunu umanlanangi atoa, o le la fua tala i taita. Me foi le na awatu e tapol kalame talwai. Tato whaalo alo i taita. Awala, o le la lafo le tele o tala matua matu ia i taita. Sisila o tō. O le CIT, le la au awa kol faskepulea pe whaasa o mai tanga luenga leo leo pe awhaise. CIT ana suenga, umal suenga leo leo ilalo isa mata uku. Ave le head, le tangata le head ina i suenga le tonu la wal CIT. Ave le fautuanga tangata le lunga le komisina mal executive a leo leo. E ave ele faila le amal i molianga. O le mtanga luenga leo leo e sa ili pe awhai e tilo tilo. I le tūlanga o le ono malosi o le maunga mea umana, ma le mamafa e ono whamaoni e so tūlafo. Na avele le iti a melen fautuanga, lea lai ona fautua ina le palemia, e le sau le palemia e whaitua su enga le laloi. Le ai, e le sau whalimini sky whaitua su enga le laloi. Le ai, leo leo la to te whaatino ina. Ai, mana ia i o le mea nei a ono whamanato, a whai e lailangona foilele e lo tatou masalonga. Ele o tonu ma mi o tonu so enga leo leo. E iai fo ia la mea nai tu. A lava mau fai lau tangi. E ma fai ona au mai le na fai tatou fono al palmene. Fa manino mai e le fionga a le minsta o leo leo. Iam pa pena fo en famdino mai le fionga tame tai pan mia. Fai le private investigation e ave e tai. Pea fai tatou te le tal tonu wina. E ngā luenga mal whaatinonga leo leo. O le alana o mea i tono tatou watunu. O le tūlanga tā ua o le tātou a ngai pia e whaata ua le process. Ma le mea lea le tautonga na tātou whaatūlanga e whaatino ai ngā luenga i tono Samoa i lalo le tūlafono. O na la tūlanga nei, e le tu atasi tangata e tupuan me nei, e le na o la uli e tupuai, e le na o taimi whal nei e tupuai. Aia, o oe nei, o au tae au. Ai ai se isi umatu whainga malo nei, ai ta tūlai mai fwese me whapea. O le ala le whautanga te tau, ma le mea tau na whai ele tai on malu. Ia, o le tūlanga nai a lai ona mātou tau tū le process. E anga ia inga luenga tu stala ma le au whasalau. E tele na, o tele na tātou o ngotia whangamua. Tele na lalafo mai fo itala ia i tātou, whamei tātou te fia le lei. Tātou te nonofo ma pui pui tūlanga ia. E vai, e leisi tangata soifua i Samoa, e ilunga atu o le tūlafono. Io e tātou te ilalo uma o le vainga tūlafono. E le lei ai le whaatinonga o tātou malo, e file e mua i lo tātou atunu. Ia eva a silsila, le mol maufonga mua mo mol mau atifo. Mai ala mtanga mtaapune na umolia ia le fionga ia lauli an mali atua. E le e malo o le vevesi o lunga social media. E ala na vevesi lo tatanunga. E sau noa mai le fionga le komisina o leo leo. Se au mai fa se sau noa le fionga te mai tai panmia. Ia ona fa tofi mali ia lea. A mala malama se mtau. E ia la o me fa iai. Ia e olo ia ia fa tunanganga ele te i fai o tatou tua a matama. Ia tu la fono e lango ai e tatou ngaruenga. Ine ia tatou file mu. Launga ta sia ai tangata uma. E te tono se tatou atunu. Se whamananga pupu o lea whonga mua e te sai fo e o lau whaafsil mai. Fa malole sa no manino lilo mayawa. Alanga e o so se ngā luenga lava tātou te ngā lulu e. E yeita ia lai lima teita inai an tātou ngā luenga whai. O le whaantino ngā o le ngā luenga le tangatai. E lunga ia te iolo na wha mauni malona le wha mauni. E le upa whaperitania e me ta o le Code of Ethics.
Ia, o te li loa, vai la ta fa liwina upo le ale fa sa mo le mea o le Code of Ethics a lilo mai ava fa mo. Ia, o tātou tūlafonu foi lima te ita inai ia ngā ruenga le autustala. Ia o na usta ia, wai o le tūlanga na lea lai e foi la ta iala, e se foi ia tūlanga foi e whaataatia mai, tūlafonu, ina ia mawhai. Ia, ona awangi so ngā oso kua, ke awa lua kua mai se mianga maunu ngā Facebook, ala kua whasalau mai. Aile i fesilingia ia le autu ma le pongaki o le mesa wele mea. Tai peila ala mta upul nei, o le molianga ia o le fionga le Liminster, o le tanga lwenga leo lava. La tu te whaamalam na mai el tātou tunu. Mea whale ngai, e tatati ngai, ona langa lai tate fia maua. Ana ua sau noa mai le fionga le komsina. Ok, lo malam lama iskanka e whaapesi. Tau mo ia, awai o molianga, e tatau na malam lama, ele te moli al tangata. E moli ele whapeanga ang whai mai ia o lawa ua whai le ila le mela ia ngā moli mai la ia le ai. E sa ili leo la to susu enga ia lava le mau. Na ia malosi foi. E mawhai ei ona moli al tangata le aisa. Langa avel whamasinonga. E prove la e mau ia. Le ono whaamao nia o sol tula fono malele ai foi. A whai vai le mau. Ia kisimisi mai ngā mea. Ai a whai e malosi le mau. Ia ona whaamao nia le o sol tula fono. Ma whaatino iai. Ia le whai unga le whaamasinonga. Ai tā ual mata kule e tūlanga foi le leo o le au tala ina o molianga ia wa iai le foi molia i le fionga le Liminster. O la wata atia le whaamasinonga. Whatever, wa atua le tausanga. Le ta atia le whaamasinonga. Wa whaatulanga mai foi le aso le tausanga le nei. E ilo ai. Ilo mau. Ilo le mau. Ma tilo iai. Pe ua soli, e mo i ua soli le tūla fono e ala le maalosi o le mau le wa avatu. Ia, o le tūlanga lana, o na mau ai leo le tātou tūlanga foi lele o le matu pala i tātou le au whaasalalau. E whaasalalau atu ai mea ia ua iei tau al manga le whaamasinonga man ngā luenga leo. Peitai, ia, o te whaalea o ngā atua le taimil nei i loo tūlanga mautinoa. Ia le tele o mau whaasalaunga. O le upu foi lea, ia, ua alu nunga ia whaasalaunga whamai o le na whaile whaafale tui ma e silsila o tō. E iai foi ia tūlanga tofi vaenga whai, iai tai fono, iai le sui tai, o iai i la tau e mawhai o na maua mai le whamtalanga, o mai le taimini, e lei mas whamtalanga aloa ia wa au mai i le vaenga whai e le fast. A mea la, e sa amuka upu ia wa fulisia le vaenga whai e se tamai tai pan, mea wa whaasalaunga na leo matau va ai atu ia. Lei mas se tūlanga whapena, o le tūlanga la le na, e a lai o na matau whai atu whapea. E le aloa ia whasalaunga nā. Ia, e iai foi tūla whono i lunga o nā mea, o le awesenga o le tofi palemia, o le awesenga o le tofi taitai, o le awesenga o ai, e iai uma tūla whono. Ia manino foi le tātou atunu umai la tau lo whaia ia whasalaunga ne. Se le alu whaasa wea le tātou atunu. I le tūlanga foi o whasalaunga i te te wai ati, e peo sa moanga o ngā whaia o sia mea o se tau iai ke au whai mai. Mai langa ya mama langa skama ya le ai o le tūlanga tatau ma le talawhia ngai a whai e tūlanga tofi maua lunga a iei se mea tupu ai e wha se e tuangalu le tangata e le ia vesea wha se e tuangalu se ia whai le suenga e avoida i le involve tangata ia i le tūlanga e se isu e ia whai le suenga ma mulianga ia se taimi muliane a whai e o lai le whamaunia ia e toi avatu a tangata le toi tuu le tofinga na iai o le tūlanga le nā lea luaia le aloa ia o tātou tūlanga o mta upu tonu sa tātou tunu. E iai foi la tau o le whapea mai whonga mua. Ngā whai al whainga mālonga lea, ngā whai al whainga mālonga le sa oroko ia la koua le wo mai le pe e tāu whiuwhi tātou. Ioi, e tāua io upua ale whionga tamai tai pāli mia le amtanga a e toi tō mānatu e. A whaina whai e la tau. Le wo mai nei vai ngā whai. Ma le whainga malo fōu, e le mana o mia la le mea na. E te tau na tātou Savavali, i le pūlenga al tūna whono, ina ia nofo file mū, palau ngata sia tangata umai tonu sa tātou tunu. Palo wham, teimo le wha manga lilo mai awa, o lona winga, ia, a whai o le tātou te tala noa, ma whaanta wale rule of law, ia, and no one is above the law. O lona winga le tātou wo iei le loa,
e wha manino mai. Ia wale mele tausa ili ia lilo ila utau mai tau atu fo ilele. Ia pe wha maonia, pe le wha maonia. A whai le wha maonia, po le ale tūlanga o le whai unga le tamai tai pāle mia le tofinga, minister, ia o le mena ia le isaka ika ia malo si anga e talanoa atuai. O le whai unga nai whai le tamai tai pāle mia ona o le minister o lana ka peneta. I to tonu a ia o le wha whale tui. E pōle a le wha whale tui e ia la tauta ia la, ma la tau mea uma, o whai unga uma, o le mena e pōle a le wha whale tui. E wha pena fu ia tonu nei fafu. E pōle le wha whale tui la tau. Ia po ala ko kula fongo aka iala o fea le mea nga iai a wai fu i tofi o ia wha maro o le mea na e pule ia le wha whale tui ia la tu whai unga whai ai a tantu tal no lo lan tu la fono i ele a ia masisi e te tauna sili antu lo na a malo si anga nei lo le malo si anga o le tu la fono o fea na whau mai e tu la fono ala e whau mai o le pale mene o Samoa na o mai la ia lea. E pe kau sa o ele mele o kau roa kwa i lilo pea. Ia, sa lei. Ia, o na au mai la ia lea, o le tū la fono wa le fai mai tato, o le fono fai tū la fono a sa mo. Au mai la ia lea, o na sila lea iai, o le vaenga le wha msinonga, o i la tau na e wha winga ina tū la fono, lea na pāsia mai o. A faila o le mele le wo i tatu o le la afa masingo ka ko lunga o le social media. Sat. Ia o le ala le mea le nga o tatu lo ia ya o nga fa lo ia ma ia tatu fa masino a le la fa ia ka ko le fa masingo nga lunga o le social media. Ia o le mea fa merka la le si lo ma ko e pe ia ka li fi ka wi er ka ko mele fa ia a lilo. Sa wai loa ia Archbishop Moses. Ia na walo le o mo po ali of kawi ala mele faili mos. Io o tulanga na fonga bua. E manino a me mai e tela ngona fo i low free. Pe a fai e tela lango tonu a o ngā luenga ma mea uma mau whatinonga. I lunga o ala fo tula fono ua uma o na whaatatia tata watu. Ioi, e titi asi matau i lo manatu. E peiwa wakeli, soli ma ko kele au famasingo ia lunga social media. Kele famasingo, kele lo ia. Ma ngai la kamaka lewa o fai atu. Ele fa maonia matou mena aisea. Le ai mase kalawa ila ngo fa ngai ko ingal fast. Ele ai masalatu tala fa pe mai o mako wa le mse me ale alu li pokia ka ko lunga social media. Ia. Ele tio se silanga wa e manatu wa tangata ia malona langona e sauia. Ia ioi. Ai tu mai loa i tatou whaatasinga le tatou atunu. Leo sa moa i elona malo. E eilana lona whaavai. E ele tu la fono mawalunga le na ia e pui a tatou ai a tau e lima taita ina iso se mea lawa i tono le tatou atunu. O mea foi na tau mana na o ai o tatou tua a, ma o tatou mātua, whaatatianga o tu la fono o mea umanei. Ia leo tatou ai masapi e aola, o le tatou utangia. Ioi, tulanga na fonga mua, ia e whamaruru atu ai fo i tātou atunu. Bole a fo i se tala watu ina atu ia langa o lea e whasilingia. Lea e meu kongu whonga whaami ko kele o e li poki mai ngai mea ngawa a maa le fast, ngawa a. Sole, amal moli. O ngā ruenga mātou tustina. E kele ei sau sa oro tonga mau yo ia e whamabau fo i lele. E ke alua kua whai mai lau a skai. No. Le ai e iai le tula fono e lima taita inai alai kai o le si vaenga lea o le tatou whainga malo o le au vaa o tustala au vaa le media i le el kako jos i oi lima taita ina i lalo tula fono e le whapea ngā lo fia ngā lo mauangi au se kala e whapea mama le aila awa watu le tala na o le tau whalea ngai le istangat i au waso le kula fono lo la matustala ma le whamaoni, e le o whamaoni whai o na tiuti. E iai fo i la fo, e mo li ai tangatana i tū la whai. Ai tatou talia, e mo ia le ele, tali mai a au apa au i lau email, a naua i lunga o tala tu usia le Radio New Zealand, ia ma le New Zealand Herald, le no mata tuai nei. Lana tali le wa tali ai mamolianga. Ia, e alu mata wanganga ma wala lo foi lea, ia, wala vai ia lea.
e o mako kilo aku i molianga pele au me sa oa ia mātou o le mātou te nofo i samoni ia at least o le o whaasalau mai i mole mani nonga le tātou o tunuu ia e te whaitau anga ia i molianga tonu a leo molia i le fionga ia la au del mari toa. Toi moli atu langa ka whaak taililu. O nei e ni si matau po e fia sau noa iai le nei vaenga le fiafia le i taulunga ina le tātou whilo inga mātongo fi. Lau tō whaafonga mua o le atu nuu le nei e ese fo i le langona. Masalo o mea uma o loo whaia nei peo le mata o tū nei le loo whaatari ai. Ioi. I le tūlanga lea i se tali e fionga tamai tai pālimia, ia male mai ngā whai foi, ai e lo manatu. O le tali fia me i se isi asu winga. E whaatu mawina le whaasisilanga ni tu ina mai le fionga tamai tai pālimia, i molianga le fionga i le Minster, ia e mai sei foi. Ia ele au mai se tala aloa ia male mai ngā whai el fast, e tu sai foi o mana onga ia, mwhaasalaunga ia wa watu ilunga e nisi. Ia tatou social media ia ai se i tatou tali pea nge ke ua loka fa fo se ia koe ka ika e koe ka kala me le fionga le limiska ia wa ka faia ni kala le ka fia ngai ma le sa o ma le boni al wa ko leo loka mai ma le ka mai o fonga mua mai ngai ni sila kalu ai le lo por kala me le wa ke wo o fai fo ia fa salang ai o le tu langa le na ia o na sila fia ia le tatou tu ia masalo le o tusa fola il dei vai ngole fiafi ma lo fa taita pena ma lo le fa di no ngole matau o la wai le matanga luengo leo na pau le vai ya a fa yo le wai mai i le Radio New Zealand but New Zealand Herald ya ka ko musa iari ililo yo la ngai le le nga ngole vai ngala e o ki ka ingirisi ya e pe ka fa le ko ngula simiri e di pasi vora ka ingirisi da onga ya nga mo me kopia me e fa nga ko ngi vai ta ia wale tau mawhai antu i le whaafunga ma le tāpo i ngā Samoa e le ngā taini New Zealand ia o le tātou whaasina manga i nei Samoa ai whaapefo i le lalolangi atoa. Tau i nei manuia le anga i antu i a ingo lo whaamuli mai manuia la wasingo toyo le nei whiawhia misa le whai unga le veiaso te antu le tua lo soi fuamla mātu wola whi loa i lumo nuu ai le utua nuu i le nā veiaso a sau ia ai maua lunga i pea lona vi inga mai le vavangu o le fa la fo tu na le la ka wa la unga le fa wa tu ya o ele lu mai ya ele nga o ma ko i e fa ke kus ya e pa wa ngi o fa la unga e de ai se ke kus ele fo se pu me ai al mga ya pa o mga lang ya e tu ngo mai el tanto fi lo ngi le so o te loa e te le au fa manuanga Wai pule le fale mai, ia vai, o te talo nā tangata ia o lo mata mai mo mai, i le tāpol kalami, lea wai e pule le fale mai, e ui ang ngofam whamainga e mai, ia lea ulo atu ni, oi le sa e pule ia so fia i le fale mai, ai whaftai le lawa fonga mua mo tāpol kalami, ia o le mtanga alwenga foi o leo, ia e moni a o leo tātou tālia lea, o le ngā alwenga lea tātou e whapena, ai ale, wale mawhai ona au mai se whamatalanga i tātou e a whai o le e a ngai mai se isi itu. Ia, tātou whai a lea mo tātou, o le saununga o le ofisa whasalau aloa ia mai Niusila. Ia, e le o iloa atu whai tātou i tua o le i whamanama. Le tele o le ngā luenga ma le ngasu le e le matanga luenga o leo tau mwhai fo ia. Ia, le tele o whawhitauli ma mta au kuitonu se tātou atu. Ai whamalulu atu sa moa, ia, i se tala fo iwa le tau tamali i lau whaafonga mai le neitu la o le awauli ia malu awe whale lo finangalo ia e poto ala tau tai e le atoa i eilo na waa e peo upo le tātou atunu ia ilo mama natu mafonga mua ia e maua se tātou wheilo inga fia i le vai esofo pea pule alofa le ali e tātou te auli atu ilo na ngalilei e mo taimi nei o le awha muta toi whapea le tātou por kalami ia se ia tātou toi auli alwa esofo manu ia tele ngalwenga o lo toi nei aso manuia lau tiuteli fonga mua ia whapea fo i whaingal vai aso ia i whenga iai mga alwenga e mai se o fuafuanga a inga inu a tō fuala au o le mea tā ua na mausi tai loa i fo mai ia mai a te nei mai awa maina mai Samoa nei manuia tele le fiafi tō wha seifua seifua mai ia manuia le whionga ia lilo mai awa e peo na whaafunga anti e le tātou tau mai i le official radio Samoa i nai malifa e peo na iai le nei vaenga o le fiafi tuli ta mai le vai so a sa e a wale fa o poponga o le tato polo kala metalo si o la on tu yai
ia ua maua mai se finagalo o le fionga i le li komisina o leo ia au mai le tātou ala leo ia ato ai fo'i ma se finagalo o le tuitai o le malo le fionga le tamaitai pa le mia ia ali liu i le isi tu o le vai ia maua mai se finagalo le fionga le li minista e wha madino ai mo tātou la vai i lunga o le tautua o le radio Samoa so se polokalame madino le leile manto le vai i le whaafale tui foi ia a whai o nei e se whaasilanga tāua o loo fia wha lawi loa alo ia ia a tonu i leise se tāu fia au mai i le tātou ofisa ia ona wha lawi loa tuailea a wā lava le tāpo inga ia o le mai moa ma le whaafunga le pa ia ma le mamalo Samoa ele ngantai Samoa o ni usila nei ia e whaapea foi ia lana tāpo inga malu ile lalolangi atoa. O tau su e saunga luenga fo, sau loa le Bowmaster, o le tau sa ining tangata tala vauto e malalosi. E ia iso to mai le faa ila ino ua mea, ale ai ele a faina. E mawhawa o na awa o ina oe au e whainga luenga. Le le to tongi mai tu la whainga luenga. Wala au loa ne le Bowmaster, i le olua tasi, ono lua tolu, tolu tasi ono. Olua tasi, ono lua tolu, tolu tasi ono. A whaialo sa ili se a onga a matsa molo walu. Au aloe te toi popole, o le Galaxy Childcare, e tele o na la lai au kilani i saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa, o le a o ina le whānau, e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E ia inga whapitoa, mo nisi whamatalanga, whaafso tai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Avia maua sosa, Omega Ka. Iana lowi moa, Omega Ka. Sabale tau mofie, Omega Ka. Fili mai loile, Omega Ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka. Umalole keisile, Omega Ka. Jalo whanawha tia roa, ua te talaina neile o unanga e veni, mo whaatangwa i au ki lani New Zealand. Numeratasi John Coulter Drive, i le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le Warehouse ma le Countdown. Lau whale o fula wiloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Ole wa joy se full fama la fa ton jale o link July 5 polo kalamba la oli mafunga mo se o link July 5 au dan tu tala mai au se talia ele tu all the force we ya le tutu foi da se mele fionga ya pesta polo fionga ya le to severe ya male so fo ya Isaac Paunga ya po sunga ya la oli Isaac Paunga ole wa mo le tanto filo inga mo le timi mo le tu sanga ya male telenga le ya ulungia pira pela dan to le tutua Malaudanga lea ale fale tawala le City Cars i dai au kilani. Sifo fa marian tule tausanga fung ma lo le fayo le faiva ya ma lo fo ilo lan tole e ma lo lan tole tai ya lo talinga urungi. Fa talo fa tu tausanga fung se manu. Alo fo se fo maria i lo fa tokanga ya mis fo i o tu te tau avelea so male aso. Ai fa malo fa tai lo ta fe lo ai. Ya le langi so i fua male. Le lo fo le tu le fo i va ya so fo la matango le fo tausanga. Ia mai le fa ia na fa ngalo at fo i le tulanga o lo ia le tau tua mala o nanga le tasilima i matolu fa malo fa ftai le telo lo tau saul na tau sanga ia sa tele ia fa tau e laka mai Christmas pe a mal se fulu fa tau na alu ai tua ia le lua so ono na tangata no bai uma le tio sabo le gang fa ftai de se banu ia ai fa talo fa o fa lo fa tu i tatu pa anga masani Samoa ya mata mai lava i maunga baulunga sa ia fia mawaiiti ia i le nganga whaaloalo mātou whaafelo i atu nei te māmastua ia pesi fo i le au nofu fale tono folwhai ngā luenga ia pesi tono lau ta vale o fia lava le meolo e mau mai tato whasalaunga ia o lewa to e amatalia nei tau sanga ia mo le whailo le tātou tau tua le sirika ia i lona lau mua mo lona i tele nei Lincoln Road tasi lua Lincoln Road Henderson nei te maua ia i le tau tua mo le au nanga le fa ngalo foi la fa ngalo le tua o lo fa auto fa fa le malu ya wala ba le ngalo le tausi o le ngalo tangata i sa fa ngabo le malo le tua talo fa mabia le tua la auto ngalo se ba fa fa mo le ba tua no le ba ngolo eso ya o le menta wai ui la va no lo wa fo i winga o le tawi Samoa ya lo te mai tawatu ya nga na i au fala au la ato le na el mo
Io inga kele anga wapa pa ia ko la umu ko la umu ka. Ya manda tua pere senyo e igu ai fa la o ka ule ava ka kau. O le fa aido ile au mai fa bole. Mana tua le teni au de ngalo. Ai fa fete vandu. Fa fa ngai fa la o le la volo so ben ma lo sin de usanga. Au to no va tu falta vale. Ia o lo tele mana no e ta tu tavale e se lo yai. Ia o le nei usanga ia o sui fu tavale mo tu lo toa. Ia lo yeta to fo wili tato red four wala mai nai ai na vidi red four to saka fo ia lo mau uma tato red four so sta sanga ia fa solo ani tato van mo nei ai na to tele ia o lo mau fo ia tato tavale nei ia tele no fo mo fuspa mo la to tele tato fo do ga mo nei unga laiti ia pe amna vista vale mo nei fa nau a ga ia tu nga renga finga renga ia o le ia tato tavale to mo fie ia le ngata le ia au mai piki tau sanga le lei fau tuanga masani lava le tato falta vale ia awale baba ai tilo le kilomita ma le tau sanga ina ia le lei le tau sanga le tavale ina ia umin faunga ia le telo tato vale o fatasi na mali sua male Warren ia o tato vainga dai lua wala vale pipingo le tavale mai se me fa le tonu wai ia o isi vainga tau o fatu fole tane lo tavale pe malanga ese Patawina lo sa ia a lo ia foi matato kupe fa popo dai small loan ne foi tu ai lungo tau tau valse man ia le tele ana fa tan sia le tu ia mai so swani nei a lo mo fa ia na usia lima fa tolu male dua afe male afe ia mo modiati o la tu a o ta dia foi manatu i vai ngata o pe fa tal sanga bai ia falta vale al sirika ia e te maua lungia el telefonio le o tasi o valu fitu lo fitu lua ia fa ta se male numero le tato company nai lungo le tato website o le sirika.nz ia em faina open vai va ai male ia ta vale na o man update ia piki mai na so ta vale mala o mai tato numero after hour ia po le lua su fitu aso vai aso ia ele vai ana le taliatu lo telefoni ia ele nga fa alo Samoa ia mananto le o fa ilo atu tulanga uma mananto la tato fero e pe ia tato so tai pe ala le vala o mai ia fa ftai se mando mo lo no ia mo le toilo si foga bata mo fie mai tu te foi gol ne foi ia so fa ftai tato fero ai Samoa o dia la auto ona fa so foi o le telenga ia lungia pira pela danto wa vela wo ia ma fonga tambol moli o le tutua ma le au nanga le da ale City Car, se te moe nai le tasi lua pa tasi tolu fa, Lincoln Road i Aukilani, se sifo walau ia numera pe ona taua, ia pe sisi lande i lunga le a fo i Facebook, ia polo YouTube for le Radio Samoa, na we ia lunga na fa momonga, ia awa ia numera, ia male tuan tusi fo i pe a feo naite fia, ia le la tutua, ia male au nanga le telenga ia ngia. Joiva minuto ntale le tulai fa. Radio Samoa. Taslima iwatolu. Amo. Wa mawhai o na awina atu le polokalame a le awa uli mafafonga mua. O na o le lango malosi a le Galaxy Childcare. Vili mai loa le o lua tasi o valutolu. Lua fitu, lua iwa fitu. E resitala aila o walo. Alawa se atu le tatu tengi le divang o le fifio le uto e valu miru te ona tale o le tulai fa. Ia fa uti tele sambo mo le fa abroina. Ia olo tengi. Ile de ia su tofi man tango fie. Te lo le vana e fia lue a mantai ala ukuka o le de ia fiafi. Mai o le fale o le saina. Ia ai fa uti tele o le na ma wale tanto mafutanga. O le ase ngana wale tautamali. Ia e ale teimi e poto e tautai e fo le teimi sasiai. Ja, maar leven is zo tanto anto la lole nei la le sulu mai faf ai le fa moi ja ole na ua manino ni sio vainga olo e tu fasilia ja wa le le manino e ala voi na mala malama ole fasili a foi ole tanto te tapisa ile mele ole tu la fono ye tanto ile tu la fono e pe fu ya le tu la fono e se fulu le na mai ya mose Sau mose la fa ia ko le paki le wori ia ia la wa isle mela wa ifo ia wa ile anga kuri o mose ia kinga makua siko inga o mose ala nga pe lunga le baunga ya mai kula fongo e kele la me kinga inga mose ya lunga ko la ku mose lunga o kengia mai ai lunga
Ko e alua ko mose ko a kuli ma fai aku iai. Ile ko inga fa mole mole. Wa la ke minga o makwa I kar ko ing. Ana fa mai kala fa mole mole. Ia awangi ia fai nga lo ngu. A ia pa o ma ia kia. Ia lo ko ka mai ma lo ko sa. Wa wa ke le ma le mafia fia. E fa I o le lofa o mose. A o ke le o longa loko. O le koa ma le lofa I ngu le fa ka di kuila. Yo. Le benga sko ingo mose lenga fa. E ki ngā langa kau pi sko inga makau kuang e runga I long koko. Ia male papa maarenga sa wa ilalo makulafo. Ala le mengup. E sa mose o la fa ia kore paki. O la fa ia kore papa kiu. O la fa ia kore sung. Wa le me fa le ko ngunga ngu. Ai fa mai le kala. O le nuu o le atua. E le sa kala. O le kala lai kongu o ana a fionga pa ia. O le ala le mea kupu I papa maa I anga sa wai mose makula a fungo I se fu. Ia nga. Ok, langorongo inga o eri mose. Ko I o langorongo inga lo velonga I lalo papa maa. Ia, o fengi mea o lai ki nga kuri pakaku I lalo kakalo aku e wha asao le ngu. A lai sau I lano. O langa whai e kau whai. Ioe, anga pongi. Ioe, o kou. Ia, lela warurunga e o. Ai sau lalo mose. Sot. O le paki po ala mere whea kui lalo. Ianga, nuti pala I nai le mawhalanga I nai papama. A lenga pipi I e kulafo. Ianga. Ai maru I tele nei I fiaf. Alofa atu. I le pa ia malo le tātou. Turu, mana tua. Manta tofu ala au. Talo siafo. Ia. O le nai solonga le leia fuafuanga. O le deifo I vaenga. O le aviavi. Mawai. Mana tua la utala len whae tu mua mua. O le la utala len whae ku mua mua. E la itia tu maso o tātou fōlinga au le lei. E whao ngā ina. Maso ona pe tosua I solo. Pe a e to anga te mata anta. Ioi. Ai a e wha sia ma e wha uu. E le ngā tailoa tuai. Ua le ai sau tupe pei oa. Ai le ai ei masau o. E toi fia lanta atu yo au ta. Ai lo vatu. Whala ia pai pai. Tolo le penisula mai molino le tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o petu o le lani e sulungi le pasina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se I fai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai ma pepese matata lato tulele a oma Tafe mali o mai singano Olo ono hai tine matama yung alona awala lau papa Le pasina se Yesu solo Ia Samoa no uatulu Se ifai mafia fianga Matama Olo sisi vai ma pepe
se matata na tulele a o mai mane ilano ole ni na o upasia ulele Yeah.